lea ua uma ona fofola fala o le taulafoga. Ua taoto foi i paga ti'a o le tautiaga. Ua maea foi ona tapui le lagisa aua le tatou va tapuaia ma le tapaau i le lagi e ala i le galuega o le talalelei sa fitaituga i ai le aufaigaluega totofia a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi Samoa ma le tapuaiga i lenei aso. Paia o le Alii, malo le folafola i a outou susuga, faamalo foi le faafogafoga i le mamalu o le atunuu, faamalo le folau manuia, malo le onosai, malo le tatalo, ua faamalo foi le tauatai. Le Aso Sa lona lua o Novema, aso 14, 2021. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Piduia Lisini, Ausetalia, vaalua ma le Kofamo 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, te maimoa mai i tala o mea tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega a Livapulu, Reverend Fagu Toomalatai ma le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Kasalautele. Le Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le AOG. Faatalofa i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Emanuelu, Ekalesia Soofaatasi, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le maua suafa, le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ia te outou uma. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, Pastor Papali'i Namulau'ulu Samaoso, Pevitaotua, maua i se aso Faaumui, Logotaeao Mulipola, Fale o Manu Savainaea, ia ma le maualuga o tama ma tina malolo manumalo, faatalofa mo outou uma. Faatalofa i le ao sinasina o le atunuu, malo le onosai, malo le tapuai, faafetai le tapuaiga mamalu. Faatalofa i le o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefo ma le apoaposia o tofaga, ia faanaunaumanu pea i le Atua, faafoi mai le malosi mo outou uma. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga i le Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao o le Otusuatele Tufele, pea foi le Susuga ia Sua Vivian. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Afioga i le Alii Pule o le Kofamo, malo le soifua manuia ae taatanoa. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Salele Wood, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu, malo lava le soifua manuia mo outou uma. Lau maimoa mai luga o upega tafailagi, faafetai tele foi le fiafia e avea lenei polokalame ma au ata faasolo. Manuia foi le aumau ai na atunuu ona o sailiga manuia mo aiga. Soifua manuia i lau Afioga Gasu Taurasi Siaosi, Siulagi ma Loma Isaako, Saofaiga Kenswo, lau Fetalaiga Faleono Filipo ma le tausi ia Berenice, Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Ana Rosa Faamusu Faleono, ia aemaise foi le Afioga i le Faatonu ia Futialo, le Afioga i le Alosina ia Futialo Lutena Faleono. Ia faatalofa foi i le agaga faaaloalo i si oulua alo i le Afioga i le Tamaitai ia Sister Akenese, ia malo lava le soifua manuia. Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i St. Mary's, Faalavaau Polopinese ma le nofo a alo. Tina matua ia Tuimaseve Apulu, Vaai Sola Talai Toleafoa, Tama matua ia Manaia Aena Falefa Faleono, Fuimaono Aleti, Faamausili ma le faletua. Faatalofa atu Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Olaitai, Semi Masera Nantun, Lino le Alino ma le faletua ia Epi, Taupau Sauleoge Tamotu ma le aiga, Vaitovi Filemoni, malo lava le soifua manuia. Aga Filipio ma le tausi ia Pua. Faatalofa i lau susuga Felise Senio Tautolo, afioga ia Laufili Arona Faigafa, Alofi Popa Olepa ma le faletua ia Viena, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, Pelasio Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Meimei, Saipele Kome Saipele ma le faletua, Alesio Mulipola. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia Aloisi Kori Leota, ia aemaise foi Faaseu Kava, Faaseu Kava Faaseu ma le faletua. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio le le faagaloina lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liliuga Talotofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga. Fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Le Aula ma le tausi, ia malo le soifua manuia. Tanumapepe Sopo Tafea Malii Togatuki mafuta mai Melepone, aemaise foi i latou uma lava o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi. Ia ua le taua foi outou suafa o le maua foi i le auaunaga, ia a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai ma le faaaloalo tele matou te faatalofa atu ai mo outou uma. Malo lava le soifua manuia, malo le onosai, ia malo foi le folau. O lea ua 6 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini Ausetalia. Faamalulu foi ua masalo ua leva ona kiki mai ia tou la TV i le tatou channel, ia ae o lea faatoa amata le tatou polokalame, ia o nisi foi o tuatuagia aemaise foi o tuatuagia faale-Ekalesia. Ui lea, ia ua fetaui lava tatou fatalitalia Samoa, ia pe maua se tatou feiloaiga ma le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia manaia ai foi le tatou mafutaga i lenei foi Aso Sa Paia o le Atua. Ia malo lava le soifua manuia. O le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e na faatalofa atu ai, ia aemaise foi i latou o lo o mafuta mai le aosinasina a le atunuu, ia malo lava le onosai. Aemaise lava e e le i oo i le falesa i lenei aso, pese lea mo outou. 11 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Uniting Church mai i Melepone pei ona outou faafofoga ma maimoa mai ai e tatau le olioli ia Iesu. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i le ia Tuilaepa Auelua Fatialofa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Ia, viia le Atua ua tatou maua lenei mafutaga fiafia i lenei itula o le afiafi ia tatou nei. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo lava, malo lava le soifua manuia, malo le folau mulagima, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia po o Papa Stui ua lauiloa ai e le fanau ma le lalolagi atoa. Ia, faamalo atu i lenei itula afiafi i le faaauauina pea o le tatou polokalame o faatalanoaga. E taumate foi ua maea atu lenei aso o tapuaiga i le Atua. Malie. O le ia o le tatou Alii. Ia, lea foi ua maua le avanoa i le afiafi e talatalanoa i le tatou polokalame. Ae lelei ona lafo atu ia e tou te amatamea mai. Tai. Ia, lelei, lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, o le viiga lava ua manasii i le Atua pei ona e saunoa. Ia faatalofa atu foi le tatou polokalame, le Susuga ia NU. Ia, e le tele ni matou fesili ma te vaai atu e vaivai lava matou matamata anapo i le fina le faafiafiaga a Kuiselani ma le koko Samoa anapo. Ia, vaai atu ua vaivai lava lau Susuga i le Taitai Sili Tuilaepa, ia na e fesili ai e tolu e le umi lava se taimi na te pisi. O le a tulaga lea ua i ai Tuilaepa i le soifuaga o le taugata lea ua amata le taugata le soifuaga a o lea tatou te fesagai ma le Koviti-19. E i ai se faapopolega o lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga? Faafetai. O le a ou tali maopoopo atu ae e i ai le mea matautia lea ou te tilotilo atu i ai i lalo ifo o le lua nofoa. E ono vae na e tulai mai ai. E lua vae na e sevae i le sevae uluuli. E lua isi vae na e sevae mai i le sevae samasama. Ae i ai isi vae na e sevae mai i sevae na e uliuli. Ae toalua oulua e ono vae na o tilotilo atu i ai. O isi, i. Na tulai mai le i le lua laulau, o lalo ifo le lua laulau na o tilotilo atu i ai. Pe le o i ai se isi o faapuna i lalo o le laulau. Na o le afioga ia Pakele Matusi le momoli atu alofaaga mo lau afioga, Afina lau afioga Taitai Sili. Ae ona e sau lua fesili o tilotilo atu i vae na, na i lalo o le vaevae, e, o le lua laulau. E momoli mai taitolu o vae. Se i toe sau lava lua fesili ua, ua galo ia te au. Talu ai ona lea ua matou le vaiaso nei ua matou vaai atu i luga i upega tafailagi i le taugata o le soifuaga lea ua amata lea e le i taitai le tausaga. Afai e le i oo mai le tausaga fou. A o le fesili la, ua i ai se faapopolega o lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga po o la e okay? E leai se mea ou te popole ai. Aua e le o sau avega lena, o le avega lena a le Malo. Ae faafefea matou le popole ai? Aua na o atu i totonu o le Malo o iloa fai mea na, o le iloa fai mea na. Ia afai loa e le iloa fai mea na, ia toe o ese mai e matou atu toe faasaosao mea. Ia, ia taatia ai le tuaiga tou o atu ae. Ai. I le tausaga, i le 79 agai mai le 81. Matua le mafai ona taofiofia le alu i luga o le tau o le soifuaga. Ia ona manatu atu loa lea, o au la sa lafo mai ai e toeaina matua ia Tofilau. O lau galuega lea e faatino. O le taumafai loa o le Malo e faatulaga ana taumafaiga, faiga faavae e taofiofi ai i lalo le tau o le soifuaga. Ia lea la na faatino lelei lava ma ua le toe i ai foi ni oloa e sioki. Ia lea foi ua amata ona avatu i ai, ua leai ni alaisa, ua sioki le alaisa, sioki le falaoamata, alu i luga le tau o oloa. Ia, ou te le o popole lava la i ai. Aua o le avega lea a le matou vaega, a. O le avega la a le matou na o atu nei i totonu, na manao i ai le tatou atunuu e o i totonu. Ia, aemaise le a foi le, ia le Faamasinoga. Le Faamasinoga. Ae pei o latou na faamaonia nei mea uma, a. Ia, e i ai la ma se, o lea foi ua outou vaavaai mai ua lava lelei lau malologa, ua ou moe lelei. Malie lava. Ua vaai atu ua tau le momoe le vaega le la. Ia, ae ona o le manatu, afai la e te le o popole, le popole ma le vaega la, faafefea la le atunuu? O ai o le a sulu i ai? O le a toe alu atu le pakuamoa. O le a toe alu atu la le pakuamoa? Ope a le Malo. Ope a le Malo. Ia lelei. E leai se matou mea e toe mafai. Malie lava. Na o le pau lava lea o le mea o le matou ave i ai o le matou fautuaga. Ia lea foi tou te vaai, a, o tagata le matua tutuli o taliga. O lea matou te nonofo ma lau tali i le isi tatou faatalatalanoaga. Pau lava le auala e faauma ai le popole o le atunuu, o le toe foi o outou i totonu i le e fina le fai le Malo. O le mea foi lena ua uma ona ou faalauiloa. Ia, ae o le ala foi la lena o lea e lototele ai i faiga palota ia o lo o lumanai nei. Malie lava. Malie lava. Ae e taua la ia te outou, a i ai ni outou aiga, ia ona aumai lea o outou feau i ai, aua o le malosi ia o le vaega foi o le FAST, aua ne i palota e mai latou aiga, aua ne i palota mai i le HRPP, a. Malie lava. E fai loa la outou i outou foi aiga i Samoa nei. O lea ua lava tapena matou i inei mo le tulaga lena i lau Afioga i le Taitai Sili. A o le isi matou fesili, o le a ea le mea o le Minisita lea o Faatoaga fesootai ma le UN, ia a o e le i matou te le vaai atu o saunoa mai le Minisita foi lena o le Va i Fafo, a o le UN lea na mafua ai ona tatou tutoatasi. O le a le saunoaga a lau Afioga? O le o le mataupu a le Minisita. E ua faitio le faavaea e ita i le faauluuluga o le UN. A. Fai mai ua alai mai i inei a tatou mataupu. Ia, aemaise o le taumafai e uunai mai mataupu a le UN ia Samoa. E tai pei o le o le mea lea ma tulaga atu faaipoipo tamaitai tamaitai. O lena la ia ma ave mai si upu le manuia i le faauluuluga o le UN faapea o latou lea na uunaia le 10%. A. Ia, e atagia i ina le le a foi le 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 malamalama o lenei Minisita. A. E le o se mataupu a le UN, 10% o le mataupu a a le matou Vaega Faaupufai, a o lea a o i ai foi ia le alii lea o Laulii ma Fiame. O le mataupu a le HRPP. Moi lelei. E an e mafua ai nei ona sii i luga le 10% o tinā. Ia ona soona leai lea i o i le UN. Ua tatau ona alu e faatoese. Moi lelei. Ia na upu ia soona lafo. O lea foi e toe faaopiopi atu le UN i Samoa nei, o lea e maua ai galuega a fanau a Samoa i totonu o le Matagaluega, o le Ofisa. Ia o lea foi e tele ai nai fesoasoani o lo o maua e Samoa, o la e manao foi isi atunuu e avatu ia latou le UN. O le faalavelave, o le faalavelave, ua alai fua le Minisita, le Minisita lea i mataupu tau Palemia. Tatau ona tuu pea le mataupu i le Palemia, o le Minisita foi lea o le Va i Fafo e malamalama atu i lavelave o mataupu ia. A o le faaoso vale, ia, na o le mea e mataga ai Samoa e faapea ia le lalolagi ma le UN ai faapea uma tagata Samoa o le faavasivasi. I. Ia le ala lena lea sa ou fautuaina e ave sana faatoesega. I. Ia malu ia e vaai lelei ana koko ma le totoga o le mea lena lea na tofi i ai e Fiame. I. Ae aua le oso wale i mataupu e le oo i ai sona matatai. I. Ae pau lava le mea la e o lea ou te vaai mamao atu lava i ai. E lava oso i ai o le manatu foi lele ia tau atu i le latou vaega o ia e poto tele. I. Ina ia tofia ai ia ae aveese Fiame e avea ma Palemia. I. Ia, ai ona o le tuai ona tali o le afioga i le Sao Faapito na ua oso atu ai ia le Minisita, leaga lea sa avatu foi i le faatatalanoaga i le isi foi vaiaso na tua atu le tulaga lena. Ae leai se mea o i ai, o lea ua faafofoga atu le, o le oso vale lava la le tauga o le mea lea po o le sao lea? O le matua oso vale pa o vale. Ae ana fesiligia ai. I. E leai se tatou aia i mataupu a le Malo Aufaatasi ua pasi ma mataupu a atunuu i fafo. I. Pau lava le mea, o le a le tatou position? A. I. O le a le tatou faaiuga? Pau lava lena o le mea. I. Tatou te o e faataga ia mea, ae aua le alai fua i mea e fai e le Malo Aufaatasi ma isi Malo. I. O lea e ia tatou le saolotoga e talia ai se mea pe tetee. I. Ae le o le oso fua pavale i o. Ae tatau ona tilotilo ifo latou i le lotoifale ae le o le agai fua i fafo e le se latou matafaioi lea. I. Ia, afai la o le tulaga lena, ia, ou te iloa lea ua malamalama foi ia le Maota o Samoa Viiga ma le mamalu o le atunuu i nei sini i Ausetalia. O le isi la matou fesili, e i ai ni faiga faavae pe a faapea e oso vale se Minisita faapea i totonu o le tatou Palemene o Samoa, e i ai ni faiga faavae e mafai ai ona faasalaina pe mafai ai ona faagafua lona nofoa e tusa ma le oso vale pe leai? E la le Palemia e mafai lava ona faamuta e le Palemia lona Minisita. I. Pe foi ona ou faamuta ai. I lona uiga la. Le sui lea o Gagaifomauga numera 3. A. I. Talu ai le sau e taumafai mai ia te au e faaaoga lou power faa Palemia e taofi ai leoleo i le la faamasinoga foi lea na fai ma Peseta. Ma Peseta. I. I lona faaaogaina o le 3 miliona o le kamupani ae leai sona le la Minisita oi le la le kamupani lea sa i ai ma Peseta. I. Ae leai sona sea i totonu o le kamupani. I. Lea na matou faalogologo atu, pei o lea la e saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, na o le na o Fiame po o le Palemia e i ai lona finale i le tulaga la ia, a o le mea lea ua ma faalogologo ua tali ia Fiame faapea, o le aiatatau lava lea a Laauli. E leai se isi mea e tali ai Fiame, o lona uiga ua taumafai Fiame e sefe. I. Ae malaga mo Fiame. E mataga ia Fiame le vaavaai aemaise o lea e tilotilo uma atu tagata. La ua alu ifo ia Laauli fai faamatalaga, ae leai sana tala, lona uiga e aliali mai ai, e faavalevalea le Palemia. I. Malie lava. Malie lava. Ia, o le tulaga lena aua e, ia, saunoa mai. Ia. Aua o lea ua sau ia le isi Minisita, faatino ona tiute ua tau atu ai i fafo i le Malo Aufaatasi, e le agavaa Fiame e tautala i mea ia. E aua e silasila la i le mataga. I, e moni lelei, ua na matou maimoa atu foi i le mea lea fai le fono o le United Nation, ae na ta faalogo atu i le tali o le tatou Palemia, faalogologo atu lava ma le faanoanoa, pei e sili ai le tatou mativa fesagai. Ia, ua leai se tatou mea e mafai pe a faapea e le lotogatasi uma ia atunuu nei taofia le koale foi nale lea na mo le kasa ona foi lea na tatou fesili atu foi i lau Afioga i le isi foi taimi. Ia o le maataga foi lena, e leai se leo o Samoa na lagona. Ae tatau ona tutu faatasi tamai atunuu, a tamai atunuu a nei pito i mafatia. Foi lena sa sa lauiloa ai le leo o Samoa i lou taimi ma te tutu faatasi. Ia leaga sao le le finau a a Samoa ma Tuvalu ma, ma atunuu ia ia tuu i lalo i le 1.5 ia a titeli le malosi o le o le vevela. Malo. Lea la ua tusia i totonu o mo mea o o feagaiga faava-o-Malo e taumafai le lalolagi uma ia tuu i lalo i le 1.5 a titeli le malosi o le o le vevela. Ona faatoa mafai ai loa lea ona faasaoina le lalolagi ma le liu suavai ia le pole i Maku ma le pole i Saute. E le tatau la ona saunoa ai ia Fiame i ni ituaiga upu faapena e tau mai ai ua tatou palaai. E leai se mea o i ai pe o le palaai a o le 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 mautinoa. E o faatasi lava mea uma. Ia, talu ai ona o lea e ua lalata mai le vaivaa i le faiga palota i le pe toe lua vaiaso. Ia, manatu foi le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua lava foi matou fesili. Leaga e manatu foi e tele o taimi faasaosao ai mo lou taimi, ia, aua foi fonotaga o le Pati, ia, a o le maimoa atu o le atunuu anapo i le tou mafutaga ma Kuiniselani, ola se matutua o sapota, ia masalo po e le toe mamao foi e vaai mai Sini i Ausetalia. A o le tulaga pei ona e saunoa, lea ua uma foi ona tapena alo ma fanau o matou nonofo i nei, ia, mo le faiga palota. Ia saunoa mai ia lau Afioga i le Taitai Sili i sina upu foi e faanofogofie ai le au tapuai o le o le HRPP o lo o faalogologo mai Sini i Ausetalia mo le matou fesili mulimuli lena lau Afioga i le Taitai Sili. E, e momoli atu lava foi le faamalo i mafuta mai o le aufaipese lea i Brisbane. Lea sa felafoai foi lele, pese atu matou, ia pese mai ia Brisbane. Ia, e lea foi la na tou faafogafoga mai i le malosi o le toe leo malie o le aufaipese tama o le O le i'a. O le i'a. Sa le igoa. Ia lea foi la na matou tuua i totonu ma nai mea pupuu a le tama lea o Sioge Aleki mai Toga faaaoga i ai le ukulele. O le tama lena tauaso. A o le masalo e leai lava se tā ukulele e pei o le tama lena o Sione Aleki. Ia lea la na malolo i anapo ae faafogafoga mai i nai i nai ana faaaliga na e tolu lea na alu atu. E e a foi e tā ai le ukulele. Ia ua maoae foi le kalegi a lea tauaso mai Toga. Foi lele a tā le ukulele, ua toe ua uma lelei lava ia pa o le o le ukulele ua puupuu tele au o le ukulele. I le i lana tā. Ia ua oo lava ina uma loa lava faalogo faalogo mai ua tā ma le paku, ua tātā atu ma le paku o le Ua uma ona oka le ukulele. Ua uma ona oka. Ia, a le isi mea matautia na fai e le Maoae, i le taimi na ou vaai i ai i le 1971, tusa na o le 50 tausaga talu ai. Toga, a o tā le tama lea, lana faaaliga. E alu alu ona ʻigiʻigi lea ua ua foi ua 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 tusa ua u foi lele ia ua ua tā i nifo ua ua tā i ona nifo le Ia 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 uaua o le ukulele. Ioe. Ia uma lena tuu i luga o le tuaua foi lele se i tulou. A. Ua tā mai i tua foi lele pei ua faafofoga o matou. E manatua foi e tau atu. Po o fea le mea e tuu i ai le ukulele. A. Ia, e tilotilo lava ia i ni i ni goka o le ukulele la e tauaso. Ae faalogo mai lea i le i le taga e pei lava o le alu atu a le piano le le alu atu a le oke. E le alu atu a a le ukulele. A le tau mai ai i ina, e te le tau alu e te tau aoga, a, a maua lau ukulele e tau i fale ma ʻigiʻigi. Ia lea na ma talanoa ma Atanoa fai mai e sili lava le tā ukulele a Papa Stui. Ia, Ainuu, tapuai atu, ia, saunoa atu ia i le toeaina. Ia, i le agaga faaaloalo e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, ia ona o le avanoa mo matou i Sini Ausetalia. Tatalo pea i le Atua ia alofagia le faiga palota o lo o lumanai nei i le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia toe foi uma mai le toafitu, ia aua foi le tautuaina o le mamalu o le atunuu, aua o lea lava ua tatou tilotilo, ia ua tele lava le faaletonu lea ua tau aliali mai, ua aliali mai. Ae i le agaga faaaloalo, ia matou te faamanuia atu, foai pea e le Atua lou soifua maua, ia matua malosi ma toa lou finagalo, ia aua foi le againa o le tatou Malo mo lenei taimi. Ia, o le matou tala lea i le agaga faaaloalo, ia ae faafetai tele. Ia, o le a tatou avia le i uta. Ia. Ae faafetai tele lava mo le fesootaiga mai lenei itula afiafi e faatalatalanoa ai foi mataupu. Masalo o le isi lea tulaga o le a tele foi ni nai faasalalauga e toe faalogologo mai i ai, a o agai atu aua toe 13 nei aso. Malie lava. O le palota. O le itula afiafi nei foi la e lea e fai ai lau talanoaga i le TV1, atonu e titi mai tou TV1. Ia, lelei. Ngai tou te maua, a? Ioe, maua lelei. E tou te maua mai foi la pe a uma ia pesepesega. Ia ona alu atu loa lea o le faatalanoaga faatoa pue nei ua ta le 5 i le afiafi ou sau ai loa i le matou ofisa nei, sa pue le fale. Tai lava. Ia la e i ai nisi foi o fesili faasalalauga a le Minisita o Lafoga. La ua i ai ua na faataatiaese mo se taimi le tumau le totogiina o lafoga a faifeau. Taimi le tumau. Ia la ua uma ona ou tali i ai. E iloa lelei lava e le Minisita o le Loia, e leai sona power o i ai i na o le Palemene. Malie lava. E na te pasia pe faataatiaese po o le a lava ia mataupu tau lafoga. O lo o aumai foi i le faavae afua ona aumai malosi le faavae. Ia aua ne i faaaogaina e se faigamalo po o se Minisita mea ia tau lafoga e polokiki ai, ona e taua tele le lava o tupe a le atunuu mo lona atinae. Malie lava. O faasalalauina atu, fai mai le, o le, le faasalalauga ananafi, o le a faataatiaese mo le taimi nei ona toe felogonai lea. Lona uiga, o lea ua faasesea tagata palota ma faifeau. Mo'i lelei, mo'i lelei. E faataatiaese. Alofa se uma le faiga palota toe lau atu, faamalulu atu. E le so'u power, a ua uma le faiga palota. Malie lava. Ia, tasi la lena foi folafolaga tau faasese lea ua fai. Malie lava. Faasaoa i le afiafi lenei. Ma o le mea tatau ona fai pe afai e faamalie loa tagata. Aua le fai EFKS, fai uma loa i le 39 po o le 38 le, ia isi Ekalesia. Malie. Ae le na o faifeau o le EFKS, ua na o faifeau o le EFKS. Lea na fai le iuga fono a le au toeaiina e tetee i le Tulafono a le Malo. O mea tau lafoga. A o Ekalesia uma e 30 ma ona tupu, o lea e le o tetee ona o le mataupu ia o le mataupu i le va o lo Matagaluega o Lafoga a le Malo, ia ma tagata taitoatasi. Malie. A ua i ai le Ekalesia, e, na o le pau lava lea o le Ekalesia ua na latou faia se mea faapea. Ia, a lea la e ou te avatu ai, afai e moni ma faamaoni, fai aloaia se Tulafono. E ave loa e aveese uma ai ia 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 foi ia faifeau uma. O Ekalesia uma e le na o le EFKS. Mo'i lelei. Ia, o latou foi la na totogi lafoga i le 2018 e tau mai i le taimi lenei, Toe faaola uma a latou lafoga na totogi. Malie lava. Ia ma tagata uma totogi lafoga ma kamupani, aua ne i toe totogia se lafoga a se isi. O ia e faalaugatasia. A o le fesili la, o fea la e maua mai tupe a le a faagaoioi ai le Malo? Afai o le mea lea o le a faamalie loa tagata aua ne i totogia lafoga, aua loa ne i toe totogia se lafoga a se isi. A. Moi lelei. Galuega ma kamupani. Ia, e oo loa e talanoa ia Niu Sila ma Ausetalia, e aumai ni outou lafoga e fai ai le Malo o Samoa. A. Malie lava. Afai e talia, ia ua vaai laia, ia ua tusa o lea ua tatou i parakaiso. A o le tatou lava ma tali le alofa tunoa. Ia, ae afai e le mafai, ia la e i ai isi auala e tele e sue tupe ai. A. Fai loa le tofogi. A le la la e faaaoga foi e ui lakapi isi ituaiga ituaiga suegatupe o le fealuai i le taeao ma fetosoa'i mo le mea o le o le uilipaelo, ae o tagata e lafo i ai tupe. A mea fai le Samoa. A faapea lea e a foi e o le agaga o le faigamalo, le faamalie loto o tagata. A. Ia, lea la e alu atu nei. Ia, lelei. Faafetai foi mo le tatou talanoaga. Ia, Tai lava. Le Atua i galuega o lenei vaiaso, maua foi se malologa i lenei itula o le afiafi. Alafai mai le taeao i le soifua lelei ma malosi maua pea mai le tatou le tatou Atua. Tai Ia, lava. manuia tele tausaga foi i le atunuu o lo o faafogafoga mai. Ia. Malo faafetai. Malo faafetai. Ia soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Soifua ia. Ia, soifua ma ia manuia. Tai. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili, ia le Afioga foi ia Papa Setui, pei ona lausilafia ai, au, a, Tuilaepa Auelua Fatialofa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Ia, malo foi faafetai i le Atua, ia vaai atu foi sulu o le tino, ia o lo o māualuga pea le agalelei o le Atua i lana ia foi auauna e pei ona tautua i le mamalu o le atunuu i le tele o tausaga ua alu, ia oo mai foi i lenei taimi, leagaina o le atunuu, ia, malo lava le tautua, malo foi fai o le faiva. Ia, ae lenei itula, ia, o le pese lea e momoli atu ai alofaaga o polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua mo le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa faapea foi le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, liliu mai faagasolosolo pea le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai mai Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, faafetai tele foi i nei aufaipese, latou saunia lelei viiga o le Atua aua le tatou polokalame ma le faafofoga a le atunuu, ia aemaise le faafofogaaga a le Atua e ana viiga e pei ona viivii ai e lana fanau i lenei fogaeleele. Ia, manaia foi le faalogologo atu foi i saunoaga a le Taitai Sili ia Tuilaepa i lenei taeao, i lenei afiafi i mea o lo o tutupu. Aua sa ou matamata lava i le vaiaso na tea nei, ia faapea le tala ma ona tala atu foi, faapea le faamatalaga o lea o le a tuu atu i le Minisita o Galuega ia, Minisita ia e feagai ma lafoga, ia, ina ia aveesea ia lafoga a faifeau. Ia, a lenei ua, a lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, e ese lava ia faasalalauga ia sa fai mai foi e le Tamaitai Palemia, i le Afioga i le Sao Faapito, ia faapea foi le Vaega Faaupufai lea. Ia, na ata faapea taita o lea o le a aveese e pei o le latou folafolaga lea na fai nei. Ia lea la ua saunoa manino ia le Taitai Sili, e le mafai e se loia ona ia aveeseina seivagana le, le, ia, ia le, ia, ia le mafutaga, ia le a? I le Palemene. Ia le Palemene, seivagana le Palemene. Ia, a lea e faa, faa, o le mea lava la lea Toleafoa, lea ua faamalamalama mai foi e le Afioga i le Taitai Sili, e le mafai ona faia lea mea. O lea ua ave le faasilasilaga e faapea o lea o le a aveese, o le a faataatia mo se taimi nei, ia ona e fuafua i le, i le faiga palota o lo o lumanai nei. Ia, o Toleafoa, se ou te matuai ou ofo. Ua oso le isi ofo tu i luga o le isi ofo. I. A uma loa ona tu ofe la e toe oso ai. I le lē alolofa i le atunuu, a. I le lē alolofa i le atunuu ma nei ituaiga taufaavalea lea e, e pei ua tatau ona faasala lea vaega i le tu, aua e mataulia foi lea e, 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 e faatali ia faamasinoga o le aualii ia na o faavalea nai, nai tagata ia na totogi ai le tai 300 e omai e, e faigaluega ai, a, e faigaluega mai i atunuu nei, ae omai i le malae vaalele. La la ua uma ona faaulu le tagi ia, ma ua tulai foi ma ioeina e lea aualii le tau faavalea lea. Pei lava ua tatau foi ona o le atunuu e molia lea vaega i le tau faavalea foi lea e fai i luga mamana. Aua a fuafua i lea mea e le se mea manaia, e la e latou te silafia e le mafai ona aveesea e latou seivagana ua, ua, ua talanoaina i totonu o le Palemene. Ia a o lea ua alu le faasilasilaga muamua mai le Afioga i le Palemia e fai se fuafuaga e taofia ai ia lafoga a faifeau. Ia a lea foi la ua sau le le isi le faasilasilaga taofia i le taimi nei, a faataofia mo se taimi. Kai Toleafoa ua oe tele ou finagalo ma a o au lea ua ou fai atu ua oso le isi ofo tu i luga o le isi ofo. E, manaia tele aua lea na saunoa ai le susuga ia Tuilaepa a finagalo i le faaumaga o le tatou polokalame, afioga i le Taitai Sili. Ia, ou te manatu lava a saunoa mai lava le tagata e ave ai le upu lea sili, a, e sili uma lava mea na te saunoa ai ma tautala ai. O le uiga o le mea fina lea aua o lea ua faauma atu le ta taimi, ia a o lea la ua saunoa mai le toeaina aua o lea ua i luga o le TV tasi lana saunoaga lea. Ou te iloa a maea foi le tatou faatalatalanoaga ia, ona tatou o foi lea e faalogologo i le TV tasi. Malie la. O lena la o lo o aumai le atoaga e pei ona saunoa. A o le mea lea na saunoa ai Tuilaepa, mo le mea lea o le polokiki, e le tatau ona polokiki i mea ia o tax o faifeau. A, ma talu ifo ai lava i nuu o le Tulafono, o le Tulafono seiloga lava e maua le vaega o le Palemene po o le 2/3 e sui ai le, a, ia lea la latou te iloa lelei e le mafai ona fai, a, tulou lava ia le pina le le Ekalesia EFKS, e le mafai ona latou faia. Seiloga e aumai e fai le tou tutuli i le HRPP, a, ona fai atu loa lea o le HRPP ua lelei, ae le mafai. Leaga o le, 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 leai le isi mea e te faanoanoa ai, o le uiga o lau faamatalaga, pau lava lena o le auala e mafai ai ona fai le mea lea. Ia lea la e saunoa ai Tuilaepa, o le mea la lena e tau a le polokiki, polokiki finale. La la e faapea, ia, a faapea nei la e uma le faiga palota ona mai loa lea faapea mai, ia malilie, lea e saunoa ai Tuilaepa, malilie, ia, e le mafai ona faia le mea lea. Pe na le mea lena e tau o le kaufaavalea, lea la ua fai mai finale, ia, lea la ua taofia mo le taimi nei, Se i mo sina taimi nei. Tusa la lau faamoe le toa. Ioe, aua matalia foi o le taua lea, se i fai atu lau faamatalaga lea, o le taua lea o le mea o le i ai o ni parties toatolu. Aua a manao loa la e fai se tulaga faapenei, ia, ona omai loa lea toe faatalatalanoa foi lea, e a pe a se i pasia le mea, o le mea e tatau ona fai, o le mea e tatau ona fai. A o le faalavelave la, Na o le tasi lava le Ekalesia e le o, e le o faia mea, ona o figa lea o le, o le fonotaga a lau toeaina le EFKS. A pau lava lena, a o Ekalesia uma lava, lea ua totogi latou tax, e Ekalesia uma. Ia, ona faapea loa lea o tagata i totonu faapea, ia, malie e tatau ona pasi le mea lea. Ae faalavelave, E leai. Ua le talanoa Tuilaepa e, e, e 30 ekalesia ea lea na tau mai, a, la e totogi la e ae manga le tasi le ekalesia lea, ona e le o se finagalo o le ekalesia, o finagalo o toeaiina, a, o toeaiina ia e faia. Ia, a lea la ua sau nei pepelo tele lava, fai mai, taatia se i oo. Ae a mea le faapea mai, malilie, a, a matou le tulai mai, Pe ma te faiaina i le palota le toafitu, te i ua matou le pale mai, e le mafai ona fai. A. Ia, ae mea sili lea ua tou faafofoga mai, sa matou taumafai ai. A. Ae ua le mafai ona fai. A nei fai mai, taatia se i, a, se i uma. Lona uiga, lea foi ua pepelo mai le mamalu o le atunuu. Le fai mai ua taofia mo le taimi nei. A. A foi le, le, le aikia figa le faapea e taofia, taofia figa le e faapea se i uma le mea lea. A la e i ai lava le, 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 la faapea la e talitonu lava le atunuu, ia e fai lava le mea lea pe a tu mai le FAST. E leai, pe tutu mai le FAST e leai lava e nuu, e le mafai ona fai. Pau lava le auala e mafai ona fai ai, seiloga e malilie uma le Palemene. Se i maua le 2/3. Ia le uiga seiloga e o atu tuli faalei a Papasitui e malilie mai, ae le mafai. Ma le isi, ma le isi mea lea ou te faalogologo atu ai i saunoaga foi a le toeaina, a, e faapea lana saunoaga, a fai loa o le a fai le mea lea, a, o le a le toe faia le, o le a le toe, o lona uiga, e tatau ona toe faafoi uma lava lafoga a faifeau ia na, na totogi, a. O le mea lena e tatau ona fai. E, manaia. Ioe, lona uiga e tatau ona toe ave, ua faamausali ai lava le tau faavalea. A, aua a faapea la toe ave uma, faapea loa le atunuu, oi soli. A, lona uiga o le matua le fetaui lava le toe ave uma. A, ia, talu ai, talu ai i le vaega lea, a, le latou taumafaiga. O le, o le agaga e manatua ua confuse le atunuu, o le agaga o le mea e le mafai ona fai e nuu. Tai pei lava o le miliona lea na pisa ai foi nei. E tutusa lelei lava le tax a faifeau ma miliona. O le o miliona, e laki la le miliona, o lea ua sui mai le 200,000. A, a lea fai mai le HRPP, o mea lava ua uma ona latou faia. Ia, a lea ua alu le tau faavalea, e leai se miliona. A, i le mea lea o tax a faifeau, e leai se mea faapena e tupu. A, e le faapea a oo i le faiga palota pe tutu mai le le afiga lea le FAST i le faiga palota, ona faapea lea a tutu mai loa le FAST, ia, e le, o le a, na o le EFKS o le a le mafai ona totogi ni latou tax, ia ae totogi uma isi ekalesia. E leai ai nuu, tai tutusa ma le miliona. E le mafai, ioe, e le mafai ona fai se mea ua ou leai atu, e le mafai ona fai se mea faapena. Ua leva ona maliu toeaiina na. O ai, o le mafai. Ia, pe a se usa'i le taumafai atu mafai, a ua maliu le mafai, ia se i fai mai atu ia, ia i figa ia, ia mafai. O le mea la lena e nuu, o le manaia o le saunoaga atu le epa le fai o le tatou afiga le malamalama ai foi tatou, a, aua le faapea nei e laki nei le EFKS pe a tu mai le FAST, a, pe laki nei la ia faifeau. E oo ai faifeau EFKS, matua faanoanoa i lea mea, a, ua faaaoga le igoa o le Ekalesia, a, e figa le, e taumafai ia malo mai le palota, a. Ae ana faapea o e tau le sao, a, ia, tou susuga i au toeaina, ia, matou te faatoese atu. Ua le mafai ona fai le mea ona e le matou te le mauaina le 2/3 o le Palemene. Ia, seivagana ua toe oo i se isi faiga palota, ae matou mauaina le 2/3, ia ona mafai lea ona fai. O le taimi lenei, e leai se matou malosiaga. A o lea ua pepelo. Ia e pepelo i se isi tagata, ae ua pepelo i le auauna a le Atua e nuu. Ioe, a e pepelo i le auauna a le Atua, ua e pepelo i le Atua. Ioe. Oh, ua matua pepelo lava la le mea lea. O lona uiga la o ai, o ai le pepelo i le va lea? O le va o Sini ma Ausetalia, o le tele. O le va o Sini, Ausetalia ma Samoa, o le tele lena o le pepelo lea ua tatou faalogo ai nei. Ia, taatia atu, a, taofia mo le taimi nei. Ia, o le tulaga lena e Fina ua ou tali atu e tusa ma lau fesili Ainuu. Ia, po ua vave, po ua laiti tele ia foi au fesili o fai atu nei i le toeaina, o lea e fia faalogologo tagata. Ea. Leai, e i ai le mea leaga o lea ou te iloa toe lua vaiaso o le palota. A, ia, o lea ou te iloa au ia fua. A, e omai foi faaaoga le mafaufau i nuu. Ua vaai atu lava i le amataga ua fia moe mai Papa Stu i le afiga lea. Ia ua toe malosi mai nei Papa Stu o le puupuu o tau fesili. E leai se eseesega o le mea lea e te tulai mai nei i Samoa ma le ma le loomatua foi lele na o ma si ana tama e faatau la i'a i o i le a fai la o le o le le iloa e si loomatua o faapalagi o la i'a, a o le le iloa foi e si ana ia foi ia tama o le o faapalagi o la i'a a e o atu nei fola la i'a, ia fuefue lava lea o i'a a le loomatua ma Kūkū lava si ana tama, fuefue, fuefue. Ma le vaai atu o le loomatua, ia ua faataamilo mai palalagi a. Fai mai loa ma le tala a le loomatua, owo, owo. Fai mai loa lea, tala la le moku. Fai mai ia, ia le, ia tala, ia lele ua lakalaka mai palagi ia tāua, ou te le iloa igoa o ta i'a. Fai mai loa lea ma le tala a le loomatua, ou te popole. Tala a le tama a le loomatua, ou te popole pe faitalia au. Na ona oo lava i le pa, oo mai lava i le palagi. O i'a la a le loomatua ma lana tama, o le pogi o kifikifi ma le mea o le, ma mea o, o fee, a. Ia, kusi loa lea o le lima o le palagi i le pogi fai mai, o le, o le a lea? A, fai mai loa lea o le tala a le Kingi, that's the pong pong. Ia toe kusi ia le lima o le palagi kifikifi ia. Ia fai mai i le tala a le tama si loomatua, that's a kif kif. A, ia, kuakua lea o le palagi kusi atu loa i le i le fee a. Ia, e loa le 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 manatua loa lea kikiki ia le ata foi lele o le o le tama foi lele le a Bob Marley foi lea e filifili ana fai mai loa lea ma le tala fai mai loa lea ma le tala a le tama a le fifine, that's the fish rasta. Ua mafaufau filifili kelikeli foi ia le ulu o Bob Marley. Lona uiga la, e tai tutusa la le pepelo ma le pepelo taxi o pepelo nai faifeau. Tusa la lea ua faa-rasta uma atu ai foi nai faifeau. Ia, faafetai aua ou te, ou te iloa, tatou te talia ifo ai, ia e aoga foi. Tele foi aoaoga taua lea i inei. Ua manatua foi tatou sa tatou le polokiki, a, sa tatou te le, sa tuu atu lava le avanoa i le mamalu foi o le Palemene, o ai lava e o i totonu o le faiga, a ua ese lenei taimi, a. Tusa lea ua aoao i lou pule. Tusa a ou alu atu i totonu o le Palemene, matua ou malamalama lelei i pepelo ia e fai i totonu, a. Lea la ua, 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 a, lea e sao e le faapea sese lau saunoaga i o lea ua amata ona ou malamalama atu i fina le, i nei mea o fina le o, o Vaega Faaupufai, i le mea lea. Faafetai lava ia Papa Stui, a, ia, i le Susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Vaai e nei lava mea malie tele, a, ia fai mai o le fai mai, o le a, o le a tuu atu, o le a, a, tuu atu se i, a, taofia mo le taimi nei, a, po o le sao lena, taofia mo le taimi nei. Ua taofia nei ia lafoga a faifeau mo le taimi nei. Mo le taimi nei. A, ia, o le la e faapea nai faifeau, ia, tatou, ia, alofa foi lava, o le FAST lava lea e tu malosi mo tatou, a, tatou lagolago foi i le Susuga foi ia Laauli, aemaise foi le Afioga ia Fiame, ia, o Fiame o le, o le alo o le Mataafa, e tatou lua, ia o le aiga tupu ma tulaga faapena, ia tatou o, o lea foi e manaia le alu o le tatou Malo. E leai la se mea o na tala, la e sao lava faiga o faamatalaga, a o le mea e sili faigata, e le o iloa e si toeaina, a, e leai se mea, a, e leai se mea. Tai pei lava o le miliona, e faigofie lava ona faauiga le miliona, a o le pepelo lea ua sau nei, a, ua uma ona pepelo le atunuu i le miliona, a o lea la pepelo faifeau i le tax, a. Ia, o faifeau foi e le fia ola ainuu. Ioe. E foi pe isi faifeau e fia ola. Ioe. E maua mea e tausi tele whina le nuu ma alaalafaga, tausi tele whina le, le whanau o le nuu o le Atua ma le whanau o le Atua. E leai lava ma se faifeau e fia ola. A le pau mea lea e tupu i le mea lea, ua pepelo. Na ou faalogo i le faifeau o si o matou nuu lea ou te gatai mai ai Toleafoa. E fiafia ia i le totogi lafoga. Ioe. E fiafia ia i le i le faiga lafoga lea e totogi nei a le, ia, ae leaga e o lava e lagolago ia mea o le Ekalesia. Ae ou te talitonu foi, toatele lava foi faifeau o le Ekalesia e fiafia latou i le faaiuga lea a le Malo. O le mea lea e te faatali ai lea na ou fesili ai, pe i ai le isi Tulafono foi lea i tulaga faapenei i Minisita osovale faapenei. Ia aua e moni lava o latou i totonu o le Palemene, ia ae i ai uma lava le tatou aiatatau, tatou te faaleo ai foi i luga o le tatou talatalanoaga ia mea ia tatou aiatatau. Ia o le mea lea nei finale e nofonofo le Minisita o le Va i Fafo, a, ia po o le Afioga foi i le Tamaitai Palemia ia Fiame, a, Ia ae sau ia Laauli, ia matua le talafeagai tele. E moni ai le saunoaga a le Susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa i le le fetauvi. A, ia vaai la i le tulaga na amata mai le miliona, ua matua malamalama uma nuu uma i le miliona. A, e oo lava i tamaiti laiti ua malamalama i le miliona. E oo foi ia tatou ia e nofo i fafo, a, malamalama i le miliona. O le mea lea e tatalo mai ai le toatele o le mamalu o le atunuu, Toleafoa, ia, faaalu ia si Malo, a. E leai lava se mea o i ai, alu, alu, ae tātā mai i totonu fai mai mea sao, a. Ae le faapea o le a alu ae faalogo atu lava e sese, ia matuai po mai koe, toe aumai i totonu, shh, tuutuu mai i totonu i le, a, le moa o le ala. Ia, a shh loa lona uiga o le moa. Ia, o fuamoa uma. O mea uma na, o moa ma fuamoa uma. O mea uma na, a o le mea lea e fai atu lau tala i nuu, a, o lea ua uma ona faavalea le atunuu, a, i le, i le, ana le oso mai foi Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP, manua foi tatou te totofu foi ai i totonu o le omo i lea mea, a. Ia lea la ua uma atu ona fai faatulaga faapena, ia sau loa i le mea lea le United Nations, a, lea na fesili atu ia Tuilaepa po o le a sona O le Malo Faatasi, o latou na na mafua ai ona tutoatasi Samoa. E pei ona saunoa i ai le Afioga i le Professor. Ia saunoa ai le Afioga i le Professor i le aso ananafi. O le fesili muamua na avatu i le Professor, a fai mai le Professor i luga o le tatou polokalame, o le United Nations lea na tutoatasi ai Samoa. Lona uiga, ua maua loa ula futifuti. Ia, e le mafai la ona ave le upu lena ua moe, leaga e le o Samoa uma, Ioe. Po o ni Vaega Faaupufai uma, E toatasi lava le tagata, a o le tagata osovale. Ia ma latou e tapuai ai, aua o le mea lea nei pei Laauli se Atua, e maualuga, e maualuga atu Laauli ae maualalo faifeau. Ke sui ia le faia Laauli. Aisea? Ou te alofa au ia ia Laauli. Oi, mai le kemi umi na ou talanoa ai. Luga ua e talitonu ia Laauli. Leai. Aia. E ese lava lau alofa ia Laauli, ese le tatou talanoa i le mea lea e fai nei, o le tau faavalea. Lona uiga e te alofa i mea tau faavalea. Aia. Lona uiga, e fai nei taeao, e palota mai le vaega e tatau la ona Aveese ma. Aveese lou nofoa. La sui mai se nofoa leaga pei ua e faamaualuga i lou nofoa. Leai, e leai lava se isi o tatou e le alofa ia Laauli. Ioe. E oo foi ia te au, tulou lava le tamalii. Laauli e tofe ona pito le aganuu, e tele ona itu taulagi, e tatou te iloa uma lena mea, e le tau fesiligia Laauli i tulaga i le aganuu ma tulaga faapena. Se lea tatou talanoa i luga o polokiki. A tatou talanoa loa faapea, pei foi o au, po o le a lava le taua foi o lou tagata, ou te alu loa i le polokiki, ae ou le faamaoni, e tele mea tala a le tagata ia au ma fina ma lau mai lau pepelo. Se i oo ina matua mautinoa lou pepelo. E le tatau la ona alofa se isi ia Toleafoa pe a pepelo. Ia talofa ia oe lea ua. ua e alofa, la e te faalogo atu la e le o sao. Ae alofa la e Laauli, alu e sue le numera Laauli, se Laauli faamolemole, se ua alofa ia oe, se tuutuu mai ia totogi faamolemole. Ia, a la lava e fai le galuega a Laauli, o le finau lava i luga o mea ia, e faafetai foi i lea tamalii i le fusu malosi. Ae o tatou ia, tatou te tapuai pea. La foi o mataulia po o le a le tele o lea faamatalaga i nuu, o le mea e ave ai le ekisi o le tagata, o lena loa i ai lona faatuatuaga. Tatou e taulogologo, a. Ioe. Taulogologo aua e le tatou te faitau ma tilotilo foi ma faalogologo foi, ia ua le talafeagai foi, ia i lea la e i ai le fautuaga, aemaise foi tatou le e auauna i nei auaunaga, ia e ala atu ai foi le fautuaga a le mamalu o le atunuu. Ia, afai lava e le mafai, ia a la ua silafia e le Atua o lea sa i ai le taulogologo, a. Ia, ae manaia lava foi na le manino pea le mata o le vai. E taimi nei, a, o le a lava le faiga o so o se tagata lava fai polokiki i le taimi nei, a, gagao sese lava, iloa uma e le mamalu o le atunuu. A, e le toe faapea atu pei o aso la, a. I le taimi nei, o le toatele foi o tagata foi lele e palauvavale, e palauvavale e le gata i palauvavale o le Taitai Sili ia Tuilaepa, a, lauvavale le Susuga ia Laauli, E faapena foi, o nā mea uma ua fade atu lava. A, e i ai le taimi e sau ai le ao, le ao malamalama le Atua iā tatou uma lava. A, ia, pei la o le mea lea ua tatou talanoa nei, o lea la uma le faiga palota. Ia, uma le faiga palota lea nei, ia o nā la tatou te iloa ai loa, ia le Malo sao lava e latou te faafoea le tatou atunuu. Ae a maua mai loa le Malo sao, a, o ai lava le Malo o le a tofi mai, ia tatou malilie ai loa. A, e pau lava le mea a tatou faletonu tatou talanoa i ai, a aoga ia le mea lea tatou te talanoa ai, e fesoasoani foi ia latou. A, leaga e le isi taimi e oso le tiapolo i totonu o le Minisita, pe oso le tiapolo i totonu o le faipule, e i ai taimi e faaoloaina e Satani. A, o le galuega la a tatou ia tatou te talitonu, o le tatou galuega o le faufautua. A, afio e fautua, ia matuai tau i ai. A, faamatala i tai pei la o le mea lenei. A, ua iloa atu i e faaletonu lava le polokiki lea ua sau. A, e le mafai, le mafai, a, o le tumau pea le mea lea e totogi tax o faifeau. Fai ma le mautinoa e le, e le, e le, e le faiga le, le Minisita lea, le Minisita o Lafoga, fai ma le mautinoa o la e pepelo. A, e le mafai ona faataunuuina lea faamoemoe. Le a le faigata e faiga ai faifeau? A, ia, malie. A o faifeau e popoto lava foi nuu. Ioe. O le toatele o feau, faifeau e popoto, e scholarship. Ia, ae fia o i le galuega a le Atua. E, na ua atu le isi, a, e le fetaui lena mea. Iloa mamao mai faifeau i le mea lea ua tupu, a. Ia, o isi faifeau lea e te saunoa ai, la e o lava latou e totogi latou tax i le faamaoni o le va o le faifeau ia ma le Atua, a. A o isi faifeau, e tiga ona moe musumusu atu ai le agaga o le Atua i le po, a. A, Reverend, Reverend, ia, a, ku nei e te alu e totogi lau tax, a. Ia, e, na e te iloa, a. Ae fai mai a le Atua ai, e le sao le mea nei, a. E le i totogia se tax a le Atua, a. Ia, le, o lea na fai mai Paulo, ua uma ona fai mai Paulo, a o Iesu ana fetalai, a, ia, O le aka ngā, a, ia, o le a le mea lea i totonu o le tupe, a, pei o le aka ea o si toeaina o Kōpulu la i totonu, a. Ave sao lava ia Kōpulu. Ia, ave sao lava i le mea la e i ai Malietoa, ave sao loa pe a faapea o le ata Malietoa po o le ata tupua la e i ai, a. Po o ai lava le tupu foi lea o le Ao Mamalu o le Malo i lena taimi o i ai sona ata i totonu, ave loa i ai tupe, a. Leaga o le mea lena fai mai Iesu, ave, a. Ae aumai tupe mama e finale e fai le lotu, a. Ia, lea ua tuu atu i le vaega lea. Ia, lea ua le avea tupe fai mai taofi mo le taimi nei. Se ave loa faamolemole. Afai la e taunuu le faamoemoe lea, a, pe a faapea la e taunuu le faamoemoe lea, o le mea matautia lava i nuu lea o le a tupu mai i i, a. Afai la o le a le totogia tax a faifeau, a, ia ae tuu atu loa la e sili loa la ona toe faafoi uma lava la tax a faifeau ia, a. Afai foi la ae faapea mai loa la le tala, ua lelei la, e le mafai ona fai, a. Lona uiga la, e toe buy back toe uma mai lava tupe ia, a. Ia, o lona uiga, o se tala faanoanoa. O le taimi nei la, ia te ita ia, ia a faapena foi, e sili ona omai e toe faamalamalama lea mea le fai faiga palota. Ia, a o nai faifeau foi lea o e fai lotu, a. Faifeau lea o e fai lotu o le FAST, a. E pe le a se latou silasila i tua, a. Ia faafetai foi tiga ona pepelo i le FAST ae o lava a. Po o le mea la foi e le malamalama nai faifeau. E sao ai loa la le le toeaina malolo manumalo foi lea tauaso a le Metotisi. Na le ita, lea ke fai soo lava. Na le ita o le toeaina i le fai faalua o lana lotu, lana faigalotu i le 2AP i aso ia. Ia, toe fai atu loa nai tama ia i le afifio, fai e le toeaina e amata loa. Ia, o lenei ua ki ua on air le toeaina, faalogo mai o Upolu, Savaii, Manono, Apolima faatasi foi ma le motu tuaoi ia. Te i palauvale le toeaina le mamalu o le atunuu a. Ia, ua te palauvale i le atunuu. O ai le fee lea ua faasee le toeaina. Sa tau la faapea i taimi nei, o ai la le rasta fee. Ia, malo, malo le saunoa i Afioga i le Tapaau Faasisina, ua manaia foi le ta felafolafoai ia ona o faalauteleina foi o le ta talanoaga foi i mea ua tutupu i lenei aso. Ia, talitonu lava, ia e le tupu fua lava nei mea. Ia, ua pei ona malie ai le pese a le EFKS, ia e le tupu fua mea faapena. Ia, o lea ua uma ona alu le faasalalauga, ia lea ua alu atu le faasalalauga a Tuilaepa, e le mafai, o le matua taufaasee lava ma matua taufaasese lea faasalalauga ua fai foi e lea Vaega Faaupufai. Ia, o le naunau malo lava Atofo. Ae matalia a tautala le amiotonu, matalia o tatou na leo e faatino le Atua e faataunuuina. A, ia mea lea leaga leo fai mai o mea ia na mai le Atua. A, e le aumai ni le Atua ni mea faapena taofi tax mo le taimi nei. E leai ni mea mai le Atua. Ni mea pepelo ni mea mai le Atua ina uso talitonuga. E leai. Ia, lea la ua fai atu lau tala e leai ni mea mai le Atua. A faapea la lea toe faaaogaina mea na e te sao mai ai. A, e lona uiga ua e faaaogaina le suafa o le Atua i mea pepelo, ae tau ai le suafa o le Atua. Toe foi atu i le tatou faamasinoga. Faamasinoga la lea e taisogia le mea lenei. La lava e iloa foi na le, e le o sao le faaiuga ua mai le 43. Ae fai lava. O ni mea la na mai le Atua. Leai. Ia, na, a e fai atu i se tagata e lelei lona mafaufau, ni mea na mai le Atua, o le tali lava leai. Se vagana tagata e leaga le mafaufau, a, o mea na mai le Atua, ia, tatou te faatali i taimi tatou te feoti ai. Ia, taatia ia taimi feoti, a o le taimi lea tatou te feola, o ni mea na mai le Atua, a, ia fai mai loa, ioe, o fai atu, ioe la le isi pepelo lea ola nei, a, ia o le tulaga lena lea e i ai nei. Mea la ia o tax o faifeau, a, lea e faafofoga mai le toatele o faifeau, a, Ni mea mai le Atua le mea taofi a la e silafia. O i tonu ai le upu mena e nuu. O le na te iloa le mea sao a, ae na te le faia a. Ia o le matua agasala lava. A, le matua o lava lenei Vaega Faaupufai i luma o le faiga palota ma le agasala a. Ia o fai o le taumafai a Malo a le fafa atu o lenei tax kua e patua a. E ma te malo alo tu atu loa. E leai lava ma ni mea a, e tutumu ma ngā mekaga e pupu uma. Ia o se tala lena aua o lea ua ou ata ma ou ma ou maua lelei le avanoa e faaleo ai le tau faavalea lea i inei. 11 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. O le pese lea e momoli atu ai alofaaga o le polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua mo i latou uma lava o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Ia, e le galo lava foi le i le polokalame outou, talo pea i le Atua, ia alofagia tou feagai ai ma gasegase o le tino, foai le tino malosi ma le tino maloloina, ese nisi tiga, e ala atu i musika a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ae maua le fiafia mai le Atua, ia aua le finau, aua le vaivai e finau i le talo, talo pea i le Atua ma ma fofo, fai togafitiga, alu vaai fomai, e maua ai le malologa mai le Atua, ia ae aemaise foi i latou o e o lo o mafatia i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia, ia maua pea e le Atua, maua pea e outou finagalo le loto faamafanafana mai le Atua, e ese ai foi faanoanoaga e pei ona feagai ai outou, ona o le toesea o e sa pele i loto ma aemaise foi ma finagalo aemaise foi o totonu o aiga. Pese lea mo outou. 17 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese Katoliko mai Paia pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa? I. Ou te manatu o le pese lea, a, ia e vave lava ona toe oo mai la tatou ia lagona foi na e taimi foi na le e foi na le toso atu ai i totonu le a le vaa ia po o le pusaoti i totonu o le falesa a pese foi na le e e e o ai le lagona foi na o le faatofa a o le faatofa a ia pei e faapena se lagona lea ua oo mai ia te au foi na le i le Minisita lea ua ona faia le faaupuga lea foi na le e taatia tax a faifeau se i oo atu ai la iloa e le mafai a pei ua faatofa atu i tax a faifeau. O lagona mai ia faamatala a finale ua sau lava le pese lea la te savali atu i luga e fai mai sau e piti tulou lava le faafofoga a le atunuu ma ou mafaufau e upu lea o le pese pei o le pese faatofa a lona uiga la ua le gata e toe pau lea o le mea lea e misi a o le faatofa e le i fuefuea le a o lea ua iloa nei le atunuu a le tele o le tau faasese le i ai a lea la na ou fuaiupu o le pese lea pei o le pese foi lea ua toso mai ia le ia pe o au a ua oti a ia kosokoso mai le pese lea mai le foi pese a usu mai le pese o le faanoanoa a ia lea ua tosotoso atu Toleafoa lea ave i lona fale lana toe sauniga. Fale lauasina. Fale lana, ia, lana nofoa tumau. O le mea lea ou te ata ai, faapena le pili lea, a, le pili lea o le tax, o tax a faifeau, a. Ia talofa e i le mau uta a faifeau ua avatu ai. O le matua faaletonu o le Minisita lea ma lenei excuse ua aumai, a. E ua le nata la ua faatofa atu i tax a faifeau, a ua toe pepelo ma faifeau. A. Ia o le a ia faifeau o la e talitonu faapea e tulai mai loa le FAST le totogi ai matou tax, a, ma e o lo o tapuai ai. Ae ou te vaai atu, e leai lava ni faifeau e kea mai ai, a, la e iloa e faifeau, e fefe faifeau i le Atua. A, ia, o la ua ta vaai atu nei, faatofa, pala le mea o le pese whina le tofa, tofa, tofa. Tofa lafoga. Sui mataupu. Ana uiga aua e le o faalogologo atu faapea la o Toleafoa lea ua tosotoso atu lona pusa. Ia ae ou te iloa o Toleafoa e le tosotosoa lona pusa. E ave i le bulldozer. Ae ka avatu lava saa loa i kona. E tau na, tau na malamalama le tulaga la. A toso atu loa le pusa, ia make sure la te i totonu o le pusa. Toe te fiu faatali mai le se Toleafoa i totonu o le pusa. Ae ka alu atu lava saa sao lava pei o la e mataupu faamolemole. Ia faatalofa atu ia le tou au tusitusi ona. Ioe. Matou mafutaga, toatele lava ni matou mafutaga i lenei aso. Ou te iloa foi lava, e i ai le komeni muamua, le tasi o sui o matou, a, a uma lava ona sii le viiga o le Atua ma o atu le lotu, a, ia ua lava foi lena, a, o le viiga lena ma le, ia lea ua e alu atu le lotu, ia a valaau mai lava le Atua e au, lea ua e faatofa lelei la, a, pei o le tulaga lea. E maitaulia na ou manatua lau faatalofa, ia, a o le pese foi lenei mo latou e le i o i le lotu. O le a le uiga o lena mea lea na saunoa mo latou e le i o i le lotu? Ioe, aua ou te iloa o tagata uma e o i le lotu. E, ko le afua, faatalofa, faatalofa i lau au tusitusi. Ia lelei, vai, vai Tovi Filemoni, malo lava le soifua, faafetai lava le faatasi mai. Tina Taiana, malo le soifua i lua afioga mamalu, atonu sa lua sauni atu i lenei aso le Sapati, sa tatou faalogo i upu i lauga, Ia, auaunaga i le Atua i lenei taeao. E vaai i le matou vasega, a, e sii lava le viiga i le Atua muamua, ae le fai ma se faamatalaga. Amen. Ia, ou te le iloa la le tou vaega lena fai mai e le o le lotu. Ia Sieni Seloti, malo le soifua, Seloti Ese, malo le soifua. Tuvaa Teo, malo lava, faafetai lava le faatasi mai i le tatou mafutaga. Eni Atugavaia, ia, Viia le Alii, God is good, faafetai viiga i le Atua nei aso sa, malo le tautua i outou susuga, faafetai mo le tatou polokalame matagofie, ia malo lava le soifua ma le lagi e mama. Aso Vale Falavaau, malo le faatasi mai Aso Vale, Pele Siuma, Ola Moe, faafetai. O le isi mea na matou au tusitusi, ma le matou vasega, e te faaleago mai lava i le matou vaega, a o le matou vaega, Ua matuai malamalama nei le Tulafono o le tatou mafutaga, o upu faaaloalo ma upu finale, ia ua latou tusitusi mai. E ese le manaia o le tatou mafutaga ma le tatou polokalame. Ia, e te lua faaleago mai ma futialo, ae tau au ia fai faalelei le matou vasega. Leai. Ea. Se le ga upu o le faaleago. Ena nga ke ke lau kemi kili ke ke lua kemi fuki alo le makusenga. Oi sole. Kua kele le ngā faamasino mai o le ke e ke faitio i faamasino Samoa i le lē saosao o lakou faamasinoga. Ia a lea foi ua e ku mai foi oe ma lou ofu faamasino o le matua le sao lava. Ua e saunoaga Tuilaepa e lua vae, tolu vae ia le vaai mai ai le a aga lua vae le a le fai mai e ono vae le logo e tolu tagata. Ia la ke au e oso foi saunoaga Tuilaepa o lo fai atu le sao o lau tilotilo mai le mamalu o le atunuu a ke lea o ke mo ke faatalofa i le makufasenga a a kau le musumusu atu lava e kipi le makufasenga. E muamua anu faatalofa ia foi latou oe o lo o tusitusi mai ua le maua tou suafa. Ia La ka la ka Arona lea ua iloa ma le fofoga o e ke alofa ia Laauli la ka Arona ia viia le Atua. Aua ne i ita se isi se isi. Ioe, ia lelei, aua ne i ita se isi se isi, ia e, o le, ia o au ia, ou te le alofa i ni tagata tatala pepelo. Ou te alofa o tagata le Atua, ou te le alofa i tagata taufaavalea. Na, sau alofa foi i le Minisita lea o Lafoga, ia lea foi ua pepelo lea Minisita. Ke iloa, fai mai le lauga a le isi failauga na, ka faitau, faitau Tusi Paia, uma loa faitau le feagaiga tuai, faitau ma le feagaiga fou, puni loa ma le Tusi Paia a le failauga, fai mai loa, ia, na ua outou malamalama le tatou tusi fai, tatou lauga pei ona outou faitauina mai le tusi a le feagaiga tuai ma le tusi a le feagaiga fou. A o le fautuaga a le failauga, afai e te ita i lou uso ae ae te alofa i le Atua, e le afaina lena. O le ala le Ekalesia. O lea la ua ou vaai atu nei, o oe le isi tagata lea na fai mai ai le failauga lea. Afai e te ita i lou uso ae te alofa i le Atua, e le afaina. Leai, faamalamalama, ou te le ita i le figa lea ou te alofa i le Atua, ae ou te ita i le uso pepelo. E le i fai mai la le Tusi Paia, a e alofa i le Atua, e tatau foi ona e alofa i lou uso pepelo. Leai, e nuu, ioe, a pepelo loa lou uso, a, ona ou faapea lea, ou te le alofa i lou uso pepelo. A. Leai, e fai i ai se, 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 se fuafuaga, se faiga, se fautuaga, ae le faapea o le a e le alofa i ai. Ia, fautua atu le Maota o Samoa, viiga lenei itula, ia, alofagia, ia e soona pepelo ai se isi o le pelo faifeau faamolemole. La ka Arona, malo lava, ia, viia le Atua le Maota o Viiga, talofa lava, ia, faapea foi ia Tilesa Maka, faamalo atu, Tilesa Maka, faamalo atu i outou afioga i le polokalame, faatalofa atu foi i e o lo o faatasi mai, faapea foi le afioga i le Taitai Sili ia Papa Setui. Manuia lava le alo atu i le faiga palota, God bless HRPP. Ia, manaia faaalofaga, ia vai lea i le matou vaega, aumai faalelei, ua maava, Samuelu, a, ia ae aumai ai le hug ma le koluse foi lale, a, ke le iloa po o le ambulance po o le tasi la lea komeni, a, ua faaaoga mai mo mea o mea e fai sale. Lona uiga la foi ua faatofa mai ia, ia, ia lua manu ava, a, lua, lua maava Samuelu, ua faatofa atu foi i le tax a faifeau. Faafetai lava lua maava, ia, o la lava sa ina tilotilo atu ai ua e faatofa foi i lea tau faavalea ua sau i lenei aso. SI, faatalofa atu le Taitai o le Itu Agai, malo le soifua manuia, faatalofa foi i le tatou polokalame, faafetai SI, ia po o le SL. Savelio, Savelio, faatalofa atu i lenei Aso Sa paia i le Maota Samoa, viiga o le Atua i tou afioga mamalu, malo foi mo le polokalame. Faatalofa mai ia Savelio. Le a lou iloa ia Susuga ia Savelio? O au ou te fiafia iā Savelio. I. E toa lona loto. I. Faafetai foi iā Savelio na te mafai ona talanoa. O ituaiga tagata ia e i ai ia Savelio e faigata ona maua. I. E pei la o au ou te le mafaia le mea lea e fai e Savelio. E te mafaia la le mea lea, aua o lea e te le mafaia le mea lea e fai e Savelio. E te mafaia la le mea lea e fai e Laauli. Ou te le mafaia le mea lea e fai e Savelio aua o au ua matuai mama lelei lau Facebook i tagata foi ia e tele a latou faitioga i mea e le fetaui. I. Ia, a o le matou, le matou vasega, a, latou te faaauau nei ma Savelio. Ia, O le fesili la, a, e le mafai ona e alofa i ni tagata se toalua, a, e te alofa i le fai polokiki, a, ia ma le tagata o lo o faufautua. O fea la mea ia e sili? E leai Toleafoa. E leai se mea o le a avea ai fua le polokiki mea o le a taita ai fua se tagata. Mo'i lelei. Pau lava le mea Toleafoa o le talanoaina o le polokiki e le o sao. Ae le faapea o le a avea ma mea o le a ita ai fua ia ainuu ia Laauli. Leai faamolemole faafetai lava. Faafoi atu lena tala e leai. E te alofa pea ia Laauli, Laauli foi ia o le tagata soifua na fai e le Atua. Ia ae pau lava le mea ia ua tele foi lona faaseseina o le mamalu o le atunuu i ana foi ia folafolaga, ia ona o le naunau malo, naunau malo lava ua sue solo auala ina ia manumalo ai. Ia ae ua avea ma mea ua tele ai lava lona faaletonu ma lona pau maualalo. E pei foi o le tala lea a le isi foi tagata poto, faifeau lauga lelei, tele o lou fia alu i luga, tele foi lena o lou pau maualalo. Tulaga tonu lava lea lea ua i ai lea foi tamalii o le atunuu. Ua tele le fia alu i luga, ua avea ma mea ua pau maualalo ai. Mafua le pau maualalo, tele o ana folafolaga ua fai, ae le moi. Le ua mea la lena, ia ae le faapea o le a avea ma mea o le a uita ai fua au ia. Ia, lelei, lea ua malamalama, toe faafoi mai le tala a Toleafoa. Ia, Savelio, Savelio, malo lava uso, faafetai lava mo le... E ese le lelei ou te admire lava Savelio Ainuu, ona o le tulaga foi lena mo tagata malamalama. E leai se mea o le a vevesi ai fua ma tatou le fiafia ai fua i se manatu o se isi. O le mea sili ona ou faafetai ai, o lo o fai lava ia latou fetuunaiga faatamalii. O lo o faapena foi ona ata atu le isi i luga o le tatou polokalame. Ia, o le tatalaina lava o le tofa. Ioe, e leai se mea foi lena e uma loa te i loa faalogo loa ua sui mai le igoa o si toeaina o Tuilaepa. Ia, e le o i ai ni mea faapena i luga o le tausega. O le isi mea Ainuu, ua tumu le vaaloa i tagata ua uma ona ovea i ai. Pei o sau mea fiafia lau tau siaki uma tagata, aua foi e le maua e latou le agaga o nei mea. O ai lava le faigamalo e tulai mai, a i ai loa ni mea ua fai e se Minisita o lena faigamalo, e ao lava ona tatou talanoa i ai, ia aua ai ne i tupu. Ia o le tatou sao lena. Taimi nei la, ia lea ua tu mai foi le isi faigamalo a le FAST. Ia, o le a mea o le a toe tuu i ai? Fai fesili atu ia Tuilaepa fai mai, ia e leai se matou mea e mafai. O matou ia, fesili sao ia Fiame. Lea na ou fesili atu ai, Tuilaepa, e i ai sou tulaga popole i le taugata o le soifuaga? Ae fai mai le tali a le Taitai Sili, e le se mea lena a matou. Ou te le o popole foi. O le vaega le la. Lea la na ou fai atu loa lea i ai, afai la e te leai sou popole i ai, leai ma se popole o le vaega la, o fea le mea o le a sulu ai le atunuu? Ia toe tautala mai loa ma toe saunoa mai lava Tuilaepa i le tulaga lena, mea e tatau ona fai. Ua uma kosi? Le, le, le uma, le uma matou. Ia, nei fai mai ia Savelio, ia, tumu au i le alofa i nei koiaiga ma lou matua. Lona uiga, o toeaiina ma lou matua ia e fusu ma Savelio i luga o le tatou. Malo Savelio, fai faalelei le tatou vasega. E te ua e le i uma le tausaga ua taape le tatou mafutaga. E aso vale faalaveau, saolelei lava le saunoaga a Papa Setui, ia, e mataga ae le tiga. Vaivai la oe, vaivai la oe i le tofa tatala. O le mea lea e tupu nei i le vaega lea, pei lava veina le e tiga, ae le mataga. Ia, ou te iloa lava ia. E mataga ae le tiga le saoga o le upu. E mataga ae le tiga. E leai la e sese le faiga o le mea lena. E mataga toe tiga. Malo ua sa le tiga i le taimi na maua ai le ova, na le i maua le ova a. Ia la ua maua nei le ova e le moe i le poga Faalogologo, faalogologo ua maua le ova a. Ia e le lelei le moe, aua o lea o le a tui e tagata taeao a. Lona uiga lena, e tui atu lava le fesili lea, e faamata totogi ni tax a faifeau pe a tulai mai ia le Vaega Faaupufai a le FAST, e faamata la e le totogia le EFKS a. Ia fai mai, o lea ua taatia atu a, ua toe faaopoopo foi le isi pepelo a. Ano au a, i le taimi nei a, e pule lava le Palemene a. Ioe, a loto ai lava ia Papa Setui ma le HRPP a, ia ma matou, ia ua mafai. O le tali lena e tatau ona ave i le atunuu a. Mea la lea tatou tatalo i le Atua a, ia mafai e le Palemene ona avatu le matou, avatu matou mau, o le mafuaaga e talitonu ai matou e le tatau ona totogi ni tax a faifeau, lau uma mafuaaga, a malilie ai le la itu, ua uma upu, a, vaai le faigofie. A o le faalavelave, e le tatau ona malilie ai tagata uma i le mea lenei, leaga o la e solitulafono. Ua uma le tou vasega? Koe lau ma vasega. Se e ke le o kala le mafai ona fai lou mataupu lea e fia fai. Ia, peleisi uma o la moe. Ia, malo lava peleisi uma. A uma atu lava la outou suafa ma uma ma le game ua manaia foi nai a Toleafoa. E leai se game a ua tele le faasoesa. Ia, Siana Ava, Siana Va po o Siana Ava. Siana Ava. Sianava, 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 malo lava le faatasi mai. E ke le iloa kau igoa o le tou vasega. Ia, leaga e isi taimi ese le tusi mai le isi aso, ese le tusiga mai le isi aso. Ia, aua e te ai lava mai tele i suafa o le matou vasega. Ioe, ae ua le tusi mai ia te au, le tusi mai ia Toleafoa, Aso Vale Falavaau, ia, Tamanupepe, vaai la i ai, lea ua sau le matua o le Aiga Sa Asi, le afioga ia Tamanupepe Sopotogotuki. Faamalo atu le tatou polokalame, malo le faasoa Papa Setui i lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tatou polokalame. Ia vai, o whina lea o auro ia sa ngakia, a, lea ua mai luga e ave le faamanuiaga ia Papa Setui, ia manuia le toafitu o le HRPP lea e atu nei. Le ala na tatou tapuai i le HRPP, a, ona ua tele mea pepelo e FAST. Ia, o le a toe lau atu le matou vasega. Ia, Tina Taiana lea ua ma lau atu, Mili Matagi, faafetai lava, o le Blue Heart lava la e sau ai Mili, manaia ia, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Luga e ono lelei ae lima fetua Samoa a, e ono. Ia, faapena foi ia, ia Fina le Tania, ia, lea ua sau talofa i Nu'u ma Toleafoa. Tania, o lea lava le manoa lou nofoa ua leva na e tusi mai ai. Se taimi e oo mai e tatou faasoa faatasi le tatou panel, ia Laka Arona, Savelio, Sam Siolo. O Sam la, na ua toe aveese lana, lana, a, ai, ke iloa po ua palauvale Sam fua. Sam, a fai sou komeni faa-Samoa mai, aua e faapalagi mai loa ae piki e le YouTube, ia e momoli sao e le YouTube le, le komeni a le tagata. Ia, e onosai foi le ita Sam, a faapea o lea e te ita ia NU po o Toleafoa, ia onosai. A faapea lea e te ita ia Papa, Papa Stui, ia atili na e onosai. Ae afai o lea e te ita ia Laauli ma, ma, ia onosai tele loa la i ina. Onosai atili. Ia onosai atili ma onosai faamanatu. Ia, o le tatou matou vasega lena o lo o faapena ona na tusitusi. Williams Fraser, faafetai lava mai o le tali e faanofo filemu ai le atunuu se i uma le faiga palota ona toe sui foi lea o le tali e pei foi o le miliona. Ia vaai la i ai. Lea la ua maua lau palota. Faafetai Williams. Ioe, o le mea lava e faamoe ai le atunuu, a, le miliona, ia na malo loa a, sui loa le miliona. Lona uiga tax a faifeau, ia agaga malo mai ia, ia, ua le mafai ona matou faia faamolemole, a, e le o maua e matou numera e mafai ai ona sue lenei pili, a. Ia, mo le mea o le pepelo, fai ma le malamalama. Ia, whina lea o Tovio Tofa, Tovio Tofa, o le mea moni lava e le mafai e se vaega le ua maua le 2/3 e uma le lalolagi e le maua se 2/3. Ia lea ua amata ona mai valoaga. Pau lava le taimi na maua ai le 2/3, ia le taimi lea na tulai mai le HRPP, a, ma faatulaga ai loa ma taualuga ai loa i ina taumafaiga a Papa Stui. A, e lona uiga, e lona uiga fai mai ia le ia whina lea ia, ia, ia whina lea ia sui lea ia Tovio Tofa, a, ai nuu, e uma lava le lalolagi e le toe maua se 2/3. E faatoa maua le 2/3 Tovio ua alu i totonu. Ia, lelei, ia, faapena foi, ua uma lava ia, tele ia manaia o komeni lelei o le tatou, ia, fai mai, ia, fai mai Savelio, Savelio, ia, Tina, fai atu sau i koko, ia, ma tatou faasoa. Ituaiga polokiki lelei nei, a. Ioe, a tele foi tala a Savelio, ave se koko a Savelio faamolemole. Ia, o ai la le isi komeni lea? Ia, o lea la ua fai mai le komeni lea, a, o le komeni lea fai mai, a onosai ia ua leai se aoga o Afioga Tuilaepa ua toilalo popo ia Laaulialemalietoa, fai atu ai foi. Ia. Ia, o le a la, leaga o le matou vasega e palota i le mea lea, ia, malie le tatou vasega, o le a lava e whina le aiatatau lava, moniti lua, o lana ia lava lea aiatatau, a, e faaali mai foi lona finagalo. Ae e au la, ou te tetee ai Ainuu, a, ou te tetee ai, ona e le o se toilalo popo le mea lea na lea na tupu i le palota muamua, e le se tonu, o se luma e le uma, o se luma e le uma. Lea la e faaupu mai e isi sui faapea o le toilalo popo, o le a mea la toilalo ai Tuilaepa e atamai? Na atamai tele lava Tuilaepa, e matua va i sini ia suafa ia Tuilaepa ma Nauli. E atamai tele Tuilaepa. Maua ana tusi pasi, sikolasipi i fafo, aoga i fafo, o mea uma lava, maua e Tuilaepa. Ia lea fai mai e toilalo Tuilaepa. Ia ai o toilalo faapea ua manumalo ia Pakia Laauli. I. Ai o ituaiga toilalo na. Ia e mataulia lea e manumalo i luga o le mea lea na tatou talanoa ai i solitulafono. I, i. Mea la lena lea toe fai atu ai foi na le lea manaia le Khomeini lea i lona lava manatu toatasi. Ae a tatou tuutuu atu loa i le isi potu ma le isi step ma le isi step, ua tatou iloa o le luma lava le mea lea na malo ai le FAST. E le gata i le luma lava ia tatou i le atunuu, a o le luma o le silafaga ati o le Atua, a, ia ma faamaasiasi atu ai uma le toatele o le mamalu o le atunuu sa faia lenei faaiuga, a. Ia, pei o le mea lena e te faafetai foi le sui lea i lona finagalo finagalo fai mai, ia, fai atu ai foi, a, pei o se pea foi na le togi, a, o le umi o lau toe tala telefoni o lau ita ia na alu i le vaaloa, a. Ia. Ina e sao lena tagata na e fai luga ia ia. Ia, lelei, lua, manaia le finagalo, ia, o le tatou polokalame, ia, la e tatou te iloa uma le mea e tanu, la, la ka lona Laauli, ifo i lona Taitaifono ua fia pule ai i upufai o Malo. Le a le aso ua avea le Taitaifono fia pule ai i le. Ia, la e manaia foi komeni la e sao lelei. O le Taitaifono lava ia o latou lava ia pakia le FAST. Ae le se Taitaifono a le Malo. E ala lea ua tali mai Tuuvaa Teo, fusu i mea pepelo. E isi tagata e fusu i mea pepelo. Ia lelei. Tina Taiana Toleafoa Maniu, ia o au ou te ou te le alofa se Laauli ona o le pepelo, kuluku, ia fai mai Iesu, Aua e te falakaina sou uso a tagata. E ala, e ala, la le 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 tatala atu le tofa i le matou mafutaga. Manaia. Ia malo lava Tina, ia. Paula Banks, faafetai lava mai Paula, ia. Sorry, ua tuai mai, ua alu le, le asi mai, ae malo lava le tatou polokalame Toleafoa ma Niu, manaia oulua laei papae. Manaia lou laei lau Afioga i le Tausala. Ia, faapena foi paaga faatasi mai, manuia le tatou polokalame. Ua maua se vasega faaaloalo pei ona vasega i Niu. Ia, lea ua o Vito, Vito, Vitolio Sagato, soifua manuia, sa selua le onosai, le tatou malo lava mo le tatou polokalame, faafetai foi ia Papa Setui. Ia, fai mai, onosai, e sao ai le igoa lea ua faaigoa ai Papa Setui Ia, ia si toeaina o Laauli, o King Pelo. Le kuʻi atu lava oe, a, e ke alofa ai ia King Pelo la e ka'u mai le matou vasega King Pelo. Freddie, ia, o lea ua la, o le o sui lea, ua faaali mai lona le fiafia ia te au. A, ia ma fai mai ia tala mataga ia te au. A, ia, e le matagofie le Freddie lena mea. Pei lava ona fai atu le, le kemi ua tea, e le gata e te le sau i lou suafa sao, Ia, ae sese le vasega lea e te i ai. Freddie, faamalulu atu ia te oe le uso, ia, e sese le vasega lea e te i ai. E toeitiiti lava maua le vasega aivalea la e tatau ai ona e alu i ai ma e alu e te vasega ai. O le vasega lea, o le au tofa foi lena e tatala, o le mamalu o le atunuu. Ia, lea ou te vaai atu i le tofa, e le qualify i luga o le tatou vasega. O le mea lea, lea, faamalulu atu ia te oe le uso. Ia, o lea la ou tago e tuu oe i le vasega lea e tele na o ai tagata valea. Ia, lea la, la sao la oe, ia. Ai son, faapea foi au alii e leai ni tamaiti ula vavale o le tou Ke iloa po o ai la e ita i totonu o le vasega ae tuuai mai fua ia Toleafoa. Ia mea la malie uso, e le alu loa oe i le vasega e te alu e te malolo mai ai se i filifili foi le vaega pe toe mai oe i totonu. E fai foi la, e toilalo, e toilalo lea na taua mai a lea ua ou vaai atu ua e toilalo ai. Ia, lelei, ia, e le isi mea o i ai. Tusa lava pe o toilalo, o toilalo i mea sao. Ou te le o toilalo i ni mea pepelo ia e. O toe pigi lava oe le tou vasega. Ia, iu faaoso mai Savelio e. Savelio, se vaai ka mei kula vale ka vasega i ua pala vale mai ia Toleafoa faamolemole. Ia, Lea la i ai ia finale ia. Ia. Ua tau sola le atamai o le faiaoga. Ia leai, ae vai, leai leaga lea ua, lea faatoa maua e le matou vasega ae leaga lea ua tatau ona ave le vaaloa. Vaai o Feli, ia, ua tatau lava ona ave oe i le vaaloa. Ia, saunoa mamalu. Ia, faapea tole fua fai se faaiuga i le uso lea. Ia, alu uma fai. E leaga e le, e sapola e ainuu tagata e palavavale mai ia Toleafoa. Ia, lui ia Kin Wai Yu, ia, sole saunoa fuafua, ia vai. Lea foi koe okegia mai au e lui. Se lui, malie ia. E o le tatou show lea e fai lui. E le isi mea finale, e finale ia malie foi, o le a foi se tautala atu foi i le tatou polokalame lui, e le avea la lui. A, pau le mea la ave ai lui ua tui mai lana lima le manuia foi nale a. I, ua le, ua lava la le tui mai na e alu ai lui le vaaloa. Ia lui, ia, na tapena foi sou nofoaga i le Malo Tumau. E sa, e sao ai loa lea o Vao. I. O loa Vao kau. Malo Vao. Ua, ua e sau. Ua foi aku Vao i Apia. Fai mai loa lea o Vao. I, la e alofa kele mai aso kei. Ai, mafaufau, mafaufau ai lava le igoa. O eleele la le igoa o le ke, a o le uo a Vao ae mau. Ua mafaufau, mafaufau a galo ia Vao, o palapala. Ia le ua ua alu ia, ia lui i le vaa o palapala. Ia, a ou te iloa Toleafoa, o le a ta le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo le tou vasega. Koe leaga tele matou vasega e toatele si o matou vasega. Ia le isi mea ia, ta pese. O toe 17 minute ona, toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Talu ai ua faanoanoa le faiaoga i le ula vavale o le vasega. E leai lava se o Savelia o faasoa mai ka mea ia au. O le pese la lea, ia e momoli atu ai alofaaga mo latou uma o e o lo o tusitusi mai. Ia faafetai foi i le tou amanaia foi o le polokalame e ala i le tou tusitusi mai. Tai lava. Ia e le afaina lava le tou tusitusi mai, ia ae a faaaoga loa le gagana mamasoa, ia ona faamalulu atu loa lea o le a aveese oe ma le tatou tusitusiga. Ia a o le pese lea mo outou uma lava o e o lo o tusitusi mai, aemaise foi o e o lo o faafofoga mai, malo lava le onosai. Mutimutivale. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le viiga lena o le Atua Soifua, na lagiina e le aufaipese EFKS mai Fasitootai, e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e tusitusi mai, ia ae momoli ai foi faamalu i puega i le i le taitai o le vasega. O le pisi taitai. I le taitai o le vasega lea o le au tusitusi, ia ae malo lava le onosai, ia tau lava foi ina tatou talanoa, ia ae e faamalulu atu i le mamalu o le atunuu, talitonu foi ua leai se tatou fesootaiga ma le tatou Digicel malosi, ia ou te iloa o lo o pisi le afioga ia Atanoa, ae mo le le susuga i le fetalaiga ia Mulitalo. Ae mo le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, ia e manuia lenei itula e toe faasilasila atu ai ia le tatou kamupani malosi a le Digicel ma ana auaunaga, pei ona saunoa i fetalai i ai Mulitalo i le taimi ua sola. Tului le paleni o nai aiga amata atu i le $20 agai Samoa, nai aiga i Samoa i le telefoni a le Digicel, amata atu i le $20 agai i luga. Na alu lea o lou suafa i le sei. Ia ona afai e faamanuiaina lou suafa i le sei, e maua le meaalofa $200 Ausetalia, ia po o Niu Sila, po o Amerika, po o fea lava o e faafofoga mai ai, e maua le $200 na atunuu, ia faapena foi ma le ua ave i ai ia lau, lau, lau tului po o le paleni tului, e maua foi le $200 Samoa. Ia, e mataulia lea na amata mai le vaiaso lea na tea nei, ia le tatou faalauiloa lea, ia, e seia paia lava le Kerisimasi, o le tatou faalauiloa o le Kerisimasi. Gata foi i ina, ia, o latou auaunaga eseese, ia aua foi le faaaogaina o le telefoni i le fetalanoaai i le vili mai ma le valaau atu o tatou, aemaise o le faaaogaina o le upega tafailagi. Ia tautuana le mamalu o le atunuu faamolemole, ia, tului le paleni a nai aiga i Samoa amata i le $20 agai i luga, ia, a sao lou suafa maua le sei, ia, ona faamanuiaina lea. E le gata foi i ina, o lo o i ai le latou ata tupe lea, ia po o le latou tupe lea e lafo lava i totonu o le faaaogaina ai telefoni Samoa e lafo ai lau telefoni. Ia ae uae ia tatou aiga la i Samoa ma latou telefoni ma latou ID e lesitala ai, ia ma tala ai i tua le tupe. E leai, sa saunoa, sa fetalai Mulitalo, e leai se totogiina o le lafoina o le tupe, na o le tuu ai i totonu, ia e matala so o se taimi e tala ai faleoloa, ia pe te agai foi i lala a le tatou Digicel malosi. Tasi lena faalauiloa. Afai la e te lafo le tino i tupe e oo i le $200, e ono maa foi lou suafa ona alu i totonu o le sei lea o le faigameaalofa lea o le $200. E, le tulaga lena ua e saunoa ai, e le gata i lena, ia, o lea foi e faalauiloa mai lava Mulitalo ia ma le tatou Sky TV, a, tatou foi na le i Samoa i aso a ia, ia lea lava ua tele lava le eseesega, tele foi le, le foi lena le tulai mai foi o Samoa i totonu i nei mea lava o mea tau TV, a, aua matalia tele lava o tatou TV, ia TV 1, TV 3, ia TV EFKS, ia ma isi TV ia pei o le TV a le Loto Sefitu, a, e i ai TV na ta te le iloa pei o le Channel 5, ia, ta te le iloa, ia ma TV Kerisiano, a, lea ma TV lea i ai, TV e i ai le Ekalesia lea, Ekalesia le, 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 le Pastor fena lea, fena lea Viliamu, a, le TV, ia, o TV uma lava e lelei, aemaise lava TV e falelotu o lo o tele lava mea o lo o faasalalau ai. A o i la, o lo o fai e Digicel le latou Sky TV, a, e faasalalau atu ai mo mea o aoga, a, mea aoga a tamaiti, ia e fetaui lelei mo tagata matua e fia matamata i news o atu i fafo, ia tala o le lalolagi, ia aemaise lava le itu tau aoga, a o lo o i ai foi i totonu mea ua uma ona saunia ai le mea lena e te faalogo faapea e join mai le TV tonu i totonu o le TV a le Digicel, faapena ona matamata ai le mamalu o le atunuu. O lea la e le gata la le TV e faiga lea Ainuu, a ua i ai foi ma mea ia o camera, a, fai foi la i totonu o taavale, ia aemaise lava tatou ia atu i inei, a, tatou ia atu i inei atu faamooomo taavale a si si o tatou atunuu, a, ia ona toe aumai lea i inei ae le totogia faalelei ia, a, ia ae faaupu ai foi ia tulaga foi nale, ou te alu atu loa i o, a, aua le popole, a. A o le le lelei na tausi. Ioe, ia ou alu atu i le isi fale taavale lena, a, ae fai mai le fale taavale, tau mai loa suafa o tagata e toalua, a, tau mai, sole, o tama popular na matou i Ausetalia. Ioe, tilotilo atu, a, o ke iloa uma tagata, o le mea la ua faigata ia au, a, pe la ua fai i le pule, a, aua la e i ai le upu finale, a, ai se mea e ke iloa ae la e tago e gā, a, o le agasala. O le agasala la o mea lea la fai, a, na ou fai lea o ke iloa, a, Ou te iloa foi le ia, ia kamali'i ia, a, ae vaai, a ou toe malaga mai, ou te sau lea ma aumai telefoni i o, e te vili atu ai, a. Ia sa faapena ona fai ia tulaga na, ona te i ua alu atu fai atu i le kamali'i ae palauvale mai, e le so feau Toleafoa, a. A o le mea e fai atu le faamatalaga, ua o i o faamooomo taavale a le mamalu o le atunuu, a, taavale rent, a, taavale viga le rent. Ia aga atu lea rent, rent taavale a nai aiga, a. A ku fai atu fai mai, pei ia la lou tama le na molia le taavale na omo ai le taavale. A, ia pei o tulaga faapena, alofagia, a la la ua fai ma mo kema, a. Po ai lava la na lavea le taavale, a. E maua lava, a, maua kema lea le le te fule a lea foi fai mai mo le tala, ua i ai foi mo mo kema faapifale o nai aiga. Ia tia ia fai sa faatoaga i Samoa, kemi lelei lava le fai se kema e tu i luga o se aoa tele lava finale, a. Ia po ai lava la na oi talo e saule, a, ua tele le au gaoi maumaga. I lea te faalogologo faapea ia au ma lona fai lana maumaga, savalivali loa e sau sau loa koleki mai le maumaga o le isi tagata lea ua a. E maua uma lava la i camera ia a, e faafesootai lava la Digicel i auaunaga ia. Ia aemaise lava le mea lea o le Lava Hotel, ka e nuu a, ua fia alu atu Samoa ou te moe i le hotel lea a. Ua faafia ona ou tautala i lenei hotel talanoa a. Ia ai lava se manaia, o le a sou iloa i ai? O tulaga lena, afai foi e latalata i le i gatai i gataifale, a, ia o lona uiga o le matua malu lava pe a latalata i le sami. O le a le mea na ou fia fai atu pei e se swimming pool ua oe te fiafia lava e te alu ai. A la pe uma ala ai ou te vaai atu la i ai. I, i totonu? O so, ke o ku lou vaai li o au ia. Vaai i luga o ata. Ia pe sao au pe a. Ia, e iloa po o se swimming pool o se isi hotel le. A lou alofa e mulitalo. E, se i toe vili mai la mulitalo ona sili sao lava lea i ai maua ai loa le tali. Ia, pei o tulaga na auaunaga a le Digicel, le gata i tatou credit, a, ia, lea na ou maua atu i nei faapea o le, sa i ai lava le faamatala e Professor Fualo ananafi, a, faapea sa o le Blue Sky sa sau i lalo o le tatou Malo, tasi lava la le ala cable sa sau ai, a, pe la la ua alu atu loa le Digicel tonu, ia ua le mafai ai la ona vaai na sii i luga. Ua faasoa, a, ioe, ua le mafai ona sii, ioe, ua le mafai ona sii i luga, aisea, leaga lea ua i ai le Digicel, a, ia alu atu loa le Digicel, ia faapau i lalo, ia pauu lava lea i lalo, o o ae faapea e le o i luga, a, ae tele la faamanuiaga a le Digicel, a, Ioe. tele latou faamanuiaga mo le mamalu o le Sa atunuu. manumalo ai foi ia nisi foi o le tatou atunuu e gata foi i nei i Sini, ia a toalua mai foi i Melepone, ia o isi foi i Brisbane i le faalauiloa lava lea a le Digicel, a, ia ma latou faailoa atu foi i le Digicel, ia na matou faalogologo i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia tou faalauiloa, ia lea ua ia matou momoli atu foi le faafetai foi i ia foi malu o le atunuu i le amanaia o le tatou polokalame Toleafoa. I le gata i lena Matalia, talu mai le tatou polokalame, na o le pau lava le response a le tatou polokalame, na o le Digicel, ona e i ai le mafuaaga e te le manao e faalavelave mai sponsor a o tatou talanoa i mataupu manaia aua le faafofogaaga a le atunuu. Ia, O le uiga o lau faamatalaga o lana faafetai i tagata ia le malu o le atunuu, latou faalauiloaina i le Digicel o tatou, le tatou polokalame na latou faalogologo ai i le i le faamanuiaga lea, ia lea ua laki ai latou. Ia, le tulaga lena, a faapena foi ona le i ai, ia siaki pea. O lenei vaitaimi, ia, o le saofaga o le maliu, o lea ua toe tusi mai ia Mulitalo. A o lea tele lava le taimi o Mulitalo. Lea e tusi mai ia, ia, e... Aua popole, e alu ia fai lana maliu lea ua kapaga lana Digicel. Ia. Ia lea o le a ou talanoa atu pea i luga o le messenger. Pei o le O le a le isi faalauiloa lea ua, o le a le mea lea ua i ai, lea ua oo i le lava hotel. Ioe, ia, tuu atu loa i lau fetalaiga Mulitalo aua foi se tatou upu mulimuli. Momoli atu le faafetai tele i le mamalu o le atunuu. Ia, pei ona outou faafofoga mai foi i faalauiloa a le Digicel, mai lava i le amataga, i le tatou i mea fou lea ua faa tatou mea fou lea ua tatou taaalo ai foi i lenei taimi, tului paleni o nai aiga i Samoa i le $20 agai i luga, a laki lou suafa ua sao i le see, e te manumalo i le $200 pe afai e laki ae lou suafa i Ausetalia po o le $200 Niu Sila, ia po o afea le atunuu o lo o e maua mai ai le tatou polokalame, ia ae e fai e te agalelei i le tului mai o paleni a nai aiga. Gata foi lea o le tatou tatou credit, ia le tele lava foi o faamanuiaga e manuia ai lava ia Samoa latou, tele a latou tamai taaloga na e fai i Samoa, ia na toe faamanuiaina ai lava lea o latou. Gata foi lea, ia a o lea e i ai le taavale, taavale fou foi lea e tau e finau ai foi le mamalu o le atunuu. Ia talosia ia ae maua foi e se isi tina nofo fua, ia po o se isi foi tama nofo fua lea taavale e fesoasoani foi i lona aiga. E le gata foi i lea, ia faafetai foi i le mamalu o le atunuu o lo o lagolagoina le tatou polokalame a le Digicel e uiga lea i le tatou TV, i le tatou Sky TV. Tele foi aiga ua faapipii ia Sky TV a nai aiga i Samoa e ala atu i le tatou polokalame, malo faafetai. Ia talitonu foi o le meaalofa lelei lava lena mo le tama ma tina. Ia ua le o toe feoai pei o tatou i la aso pe kolo, ua le o toe maua le malosi lena. Ae a i ai lava lana Sky TV e matamata ai, ia aemaise lava foi toeaiina foi ia e sogasoga i taaloga. Ia fai le Sky TV a le toeaina ma le loomatua e nofonofo ai lava laua i le fale, e vaai ma talatalanoa ai ma matamata ai mea o tupu o le a tupu i le lalolagi. Ia aemaise foi ia o le tatou ato tupe lena e le tau totogia se tupe pe na totogi ai le $7 i le post office, ia $22 i le isi vaega lea, ia $15 le isi vaega, ia tatou ato tupe la, ia na o le tuusao lava i totonu o le numera o le telefoni Digicel, ia alu ae lou aiga la i Samoa ma lana telefoni ma lona ID e tala ai i tua lana tupe. Ia, so o se mea e tala ai la i lala o faleoloa o lo o ua faaavanoaina mo le ato tupe lea a le Digicel, ia aemaise foi le tatou Lava Hotel, totogi le Ia fai foi fai le aso soifua o le loomatua ma le toeaina, ia aemaise foi le agai atu i aso fiafia, ia mea le totogi ai loa le lava o te e o i ai le toeaina ma le ioe. Ia talu ai tatou le mafuta ia ona o Koviti-17. 15, ia pei ua pasia foi le 17, a, Koviti-15. Ia ae malo, ia totogi loa le motel o ifo ai foi le lava hotel, ia malolo ma mapu ai toeaina ma le loomatua se i fai foi se suiga mai le tofaga i ona maota. Moi lelei. Ia, talitonu foi i tatou GPS, ia, afai e gaoia soo le fale o lou aiga i Samoa, fai foi o lo o lelei ni tausi lau taavale e tagata Samoa, ia, o le tou aiga i Samoa, ia, o le avanoa lelei lea. Vili e Digicel ia Mulitalu faamolemole se i faapipii ifo lava se mea i lau taavale lea, faapipii ifo le mea i o i lou fale lea, ia, na e nofo lava le i inei a o la e te iloa atu mea uma la e tutupu i Samoa. Ou te toe alu loa i Samoa pe a ua i ai ni mea ua tu i fale, o alu loa faatau se mea e ave e tuu i o i lou fale pe a ou toe malaga i Samoa. Ia ae momoli atu ai le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi. O lau tului lava o le paleni amata atu i le $20 agai i luga, o lau foi na fesoasoani mai i le polokalame Maota Samoa Viiga o le Atua. Faamanuia tele le Atua ia te outou ona o le tou aofoai ma le tou lagolago mai i le tatou polokalame nei. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo ma le Tausi, aemaise foi le Pulega a Digicel, le Susuga ia Chris Tuia, le Afioga ia Leaupepe ma le Pulega, faafetai tele lava mo le tou fesoasoani mo le polokalame nei e ala i le lagolagoina. A o le pese lea mo outou uma foi o e o lo o agalelei i le tatou Digicel malosi e ala i le faaaogaina o le Digicel i ana auaunaga. Pese lea mo outou, liliu mai, ia o le tatou avanoa ma le Afioga ia Ataata Noa Telesa, luga o le tatou polokalame. 7 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese mai Safata. Fusi. Mai Fusi Safata pe Ekalesia Katoliko. Le aufaipese Katoliko mai Fusi Safata pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava faafetai mo le tapenaina o tapenaina o viiga o le Atua. Ia, e saga faamaualuga ai le alofa ma le agalelei o le Atua mo tatou taitoatasi. Ia, aemaise foi o lea ua mafuta mai ia le tatou tusitala le Afioga ia Atanoa, ia, po o le Alii Pule foi o le tatou Koufamo 88.0, aua foi le tatou mafutaga pei ona masani ai, aemaise foi o le momoli maiga o tala fou, ia, aua foi le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu. E faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi i lau Afioga le Ataatanoa Telesa. Ia, malo lava le soifua manuia. E ua matua paleni lelei lou suafa ma ou foliga. Ioe. Ou foliga vaaia, ataata lava i taimi uma e fetaiai ai foi ia pe mafuta ai foi ma lea foi suafa. Malo lava le soifua manuia, malo le folau lagima, malo foi le tautua i le atunuu Atanoa. Ia, ou te faamalo ma ou faatalofa atu Ainuu e pei foi ona e faafeiloai mai foi i lenei itula o le afiafi. Ia, e faafetaia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, ua mafai foi ona tatou fevaaiai i lenei itula o le afiafi. Lea sa tatou feiloai muamua i le taimi o le faatalanoaga ma le Afioga ia Tuilaepa, le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa. Ia, lea foi la ua tatou toe fetapai i lenei itula, ia, e faamalo atu. Lea ua taunuu mai foi i le taimi foi tatou te fesootai ai i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, o le viiga lena ma le faafetai i le Atua. Ua maea foi tapuaiga o lenei aso sa tatou o i ai. Ia, o lea ua tatou oo mai foi i le tatou polokalame masani i afiafi o Aso Sa taitasi. E viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea foi ua tatou feiloai i le lagima ma le soifua maua. Ia, e viia ai lo tatou Tama i le lagi. Maea foi le tapuaiga o lenei aso, ia, avea foi lenei avanoa e faafeiloai atu ai, ia, i lau Afioga foi Toleafoa, ia, aemaise foi le Susuga ia Mike, ia, o lou toatolu mai le tatou polokalame mai na i Sini i Ausetalia i lenei itula o le afiafi. Ia, ma ou faatalofa atu ai loa i le paia maualuga o le tatou atunuu. E le gata o lo o faafofoga mai i luga o le tatou polokalame lenei i Ausetalia lava latou o i Sini, ia, e faapena foi i Ausetalia atoa, ia, aemaise foi so o se tafa o lenei lalolagi o lo o e maimoa mai ai. Ia, pe te faafogafoga mai foi i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e le gata foi lea o le au faafofoga a le Koufamo i Samoa nei, ia, i lenei itula e viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lana pule faasoifua, ia, ua tatou aulia mai ai lenei itula o le afiafi, ia, ua maea ai foi ia tapuaiga i le Atua i lenei aso, ia, e viia, e viia pea o ia, ia, ona o mea silisili, ia, na te faia pea mo i tatou lana fanau. Ia, ae faafetai atu i lenei itula o le afiafi, lea foi ua toe maua le avanoa tatou te feiloai ai, lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Aeonuu, ia ma Mike i lenei itula o le afiafi. Ia, e faafetaia lena ua maua lenei avanoa taua, ia, tatou te toe fetapai ai foi, ia, mo sina tatou tala foi o lenei itula o le afiafi. Malo lava le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa le Tesa, ia, pei ona saunoa atu foi ia le Susuga ia Ainuu e fai ma sui o le mamalu o le atunuu, ia, ua o maua lea e fai ma sui o le mamalu o le atunuu ua faafofoga atu i so o se itu o lenei lalolagi i lau Afioga i le Atatanoa, ia, e talitonu e te le selu atu, ioe, lea lava le taimi lava na vaai ai au foliga, ia, tailo foi i foliga a Salamasina lea na fai mai sasala le masina i foliga o le Atatanoa o le Tesa. Ia, ou te manatu, ia, e whina lea o le tulaga lena le maimoa atu. O le agaga maualuga Atanoa le fiafia. Ioe. E le pei o tele o taimi tatou talanoa ai, o uiga tausaafia ma o foliga fiafia lena. Le ala foi lena ua faauiga atu ai tatou polokalame ia o lou mataataata. Ua lava a lea mo matou, ioe, matou vaai atu ua e sagisagi fiafia mai, ia o le agaga lava lena. Ia, ua le maua se matou feulaiga foi ma le susuga foi po o le fetalaiga ia Mulitalo e tusa foi ma ia faasalalauga a le Digicel. Ia, lea ua uma ona ma faasalalau ma Aionuu le tatou Digicel. Ia, pau o mea o misi, ia ua misi foi tala a tamaiti mai Apia. A, ia, ae tainane, ia o oe te sau mai le itu lea Faleata, ia o oe foi le isi tama Apia. Ia, o le a la se tulaga, ia ua timu loa Apia i lenei taimi Atanor? Faafetai, o le tulaga sa i ai Toleafoa e pei ona e saunoa foi i lenei itula o le afiafi ua e fesiligia foi. Ia, o le afiafi nei, manaia le laofie, sa susulu matagofie le la, na o le taeao sa vaaia ai ia uaga i le taeao. Ia peitai ane, ia e oo mai i le aoauli ua tuua foi ia sauniga lotu i le taeao analeila, ia ua amata foi ona susulu mai. Ia aua e pei o le talanoaga lea ua i ai nei, ia o le vevela o le la i le taimi lenei, ae a oo i le taimi e timu ai, ia na faafetaia foi ia le taeao ananafi ma talaatu ananafi foi lea sa maua mai ai sina timu, ia sa faasusu ai ia le eleele, ia ma maua ai foi sina malu i le tatou atunuu. A o le taimi lava lenei latou, ia o lo o susulu malosi pea ia le la i ae le i goto ane foi i le afiafi nei. O lea lava o lo o agai pea le tatou atunuu i le taimi foi lea o le fesuiaiga mai le i le tau vevela agai i le tau malulu, a le tau vevela agai i le tau malulu. Ia, o le tau malulu, ia e leai se malulu, o le timu, o le tau foi lele o le susu, o le tau foi lele susu, foi lele susu ai ia le eleele. A o le mea sili lena, e lelei foi le maua le avanoa e amata ona toe faasusu ai le eleele, ia aua foi ia tatou mea toto. Aua o le tulaga lena i ai, pei foi ona avatu foi nai vaiaso ua mavae, tetele le mugala, ia ua faapena ona mago le eleele, ia ua faapena foi o le manaia o le talo sa ola lelei foi lele. Ia a o le taimi lenei, ia ua tailua taitolu ia lau foi lele i le talo, i le tiapula. Ia ae peitai ane, ia o lo o matagofie lava, e seia ane lava foi ia ua i'o lelei ma tulaga faapena. Ia lea la ua toe pau mai foi la, fai lava ma pau mai ia timuga i lea aoauli po o le afiafi. Ia ua avea lena ma tulaga foi lea ua faasusu lelei ai le eleele. Ia ua amata foi ona toe ola lelei mea toto a si o tatou atunuu. Ia aua e pei lava o le tulaga lena lea o lo o lelei ai. Ia lea foi la ua uma atu le foi le mugala lea sa i ai, ia o lo o maua pea nai taumafa foi lele mo le fofoga taumafa o le a foi o le tatou atunuu e pei ona i ai. A o le tulaga lena ia, manaia ma matagofie i le afiafi nei, susulu pea le la, ia sa timu le taeao analeila, ia ma nisi foi o le po anapo, ia ae oo mai ananei foi i le aoauli ma le afiafi, ia o lo o susulu matagofie ia le la, ia o le tulaga lena lea na i ai le tala o le a foi o le tau. Ia aua o lea foi sa vaai ai i le aso lenei, o le tele lava le tele lava foi lele o a foi o faleoloa, e tapuni uma lava faleoloa. Ae a ou te le i agai, matou te le i agai i le lotu i le taeao analeila, na ou alu analeila e, au au lava ou tilotilo, oi ua tatala uma ia faleoloa laiti. Ou te le i faalogo la po o le a le tulaga lea ua i ai. A lea ua vaai ua tatala uma faleoloa laiti foi lele i totonu o nuu ma mea faapena. Sa tatala analeila i le taeao, aua e faapea ata ita, ai e tapuni uma se i ta le 12 ia ona amata loa lea ona talai ia faleoloa laiti. Ia ae ta ai po o le 3 i le afiafi, ia ua tatala faleoloa tetele foi lele, faleoloa lea e i ai ia Farmer Joe, ia o le Frankie's, aua e pei o faleoloa na tetele lea ua i ai. Ia peitai ane i le taeao analeila, ia o le mea lena sa vaai ai i le taeao analeila. Ou te le iloa la po o le a le tonu lea ua i ai ia foi ia faleoloa laiti, ia faatusa i faleoloa lapopoa. Ia aua o lea faatoa atalai uma nei faleoloa lapopoa foi lenei i le afiafi i le 3. A o faleoloa laiti la ua leva ona talai analeila i le o le taimi lea na ou alu ai masalo po o le tea laitiiti lava o le 9. Ia, o le tulaga lena lea sa ou vaai au ia i ai i faleoloa i le foi i le tatou atunuu. Ae ou te le i faalogo i se, te le i faalogo foi lele i se isi faasalalauga e suia ai le vaega lena. Ia peitai ane, ia o lea ua talai ia foi faleoloa ma pisinisi laiti foi lele, seia vagana ai le vaega la faleoloa lapopoa ia. Ia, a o lea la faatoa talai lava faleoloa lapopoa ia i le taimi masani e pei ona i ai, ia o le 3 i le 3 i le afiafi. Ia, ae ou te masalo po o i ai sina suiga foi lele ne i le maua se, ina ne i le maua se faasalalauga foi lele ua amata ai ona talai ia faleoloa. Sa ou ata analeila, na ou alu na ou alu lava ma ou ata analeila. Aua o faleoloa laiti, o faleoloa laiti, o faleoloa laiti uma foi lele e a foi e a foi e a foi e own e Samoa. A o la e tapunipuni lava faleoloa laiti o nai Saina. O le mea la ua faapea, po o le mea ua alu na o le faasalalauga faa-Samoa foi na ua le talai ai faleoloa o Saina. O le mea lena na ou alu au ia ma ou ata ma ou mafaufau i ai la faapea se ua faaletonuga tele le faaletonuga tele le vaega lea ua fai na o le faasalalauga faa-Samoa e le taua i nai Saina o lea ua tatala faleoloa laiti. Ia, nai, o nai mea foi e te mafaufau i ai i le a foi i le i le faatulagaga o le soifuaga lea tatou te i ai i Samoa nei. A o le mea lena sa ou ata ai au ia analeila, e leai lava ma se faleoloa o se Saina foi lele o a foi o a foi o tatala. A la ua talai uma lava faleoloa foi ia o tatou. Ia, tailo i ai, ou te le iloa po o le a tonu le mea na tupu. Ia, pei o le isi vaega lena lea sa matauina foi lele i le a foi i le a foi le aso analeila. Ia, e pei lava o le tulaga lea i ai, ia ua tapenapena ma sauniuni foi ia Ekalesia, ia ua tulalata mai foi ia le vaitau foi lele o le a foi o le vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, aua o le mea lava sa masani ona i ai, sa i ai le polokalame foi lele e a foi e a foi e matuaia, ia pe host foi e le a foi le e le Pulega o Turisi, tagata tafafao maimoa mai fafo. Lea sa fai foi lele ua tulalata foi le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia peitai ane la o le a foi o le tausaga lenei, amata mai le aso muamua o Tesema, o lea o lo o sa matou faalogo foi lea i le faasalalauga a le matou faifeau analeila. Ia, o lea o le a i ai le polokalame foi lea, polokalame pese po o Christmas Carol. Ia, o lea o le a e a foi o lo o tuufaatasia foi lele Ekalesia, Ekalesia eseese i totonu o Samoa. Ia, ae o le aso muamua la, o le po muamua, o le aso muamua o ai foi o le masina o Tesema. Ia, o lona uiga, e le iloa la pe alu lava la le, aua e fai mai o lo o valaaulia uma lava Ekalesia. Ia, ae, ia, sa faapea matou, ia ailoga e i ai foi se mea i lenei tausaga, ia peitai ane la, ia, o lea ua, pei foi ona faaalia mai e le matou faifeau ia analeila ina ua maea le lotu, faatali mai le aufaipese a le matou Ekalesia, ia, o le a tapenapena matou o matou, ia, o lea e muamua lava ona pesepese i le aso muamua o le faamoemoe lea o Ekalesia i totonu o Samoa, ia, lea la pesepese ai i le amataga o le amata atu lava le masina, Toleafoa, ia ma alu loa ma le ma pesepesega ia ai foi a Ekalesia. E le i maua la se tonu, po o le mea e alu i le 3 vaiaso lea ae le i oo i le Kerisimasi, ia po o le mea e fai lava foi lele Aso Sa muamua, le Aso Sa lua, le Aso Sa tolu, po o tulaga faapena. E le o maua la se a foi se tulaga o le po se polokalame o le a i ai foi lea i le vaitaimi lea, aua e pei lava o le taimi lea sa fai ai le pese, ia po pese foi ia e a foi e tuufaatasia e le Pulega o le o le o tagata tafafao maimoa mai fafo, le Samoa Tourism. o latou sa faia le polokalame lena, ia peitai ane, ia o lea ua ou faalogo atu, ia o le polokalame o lea e tau tuufaatasia e Ekalesia, ia eseese foi ia i totonu o le, o le tatou atunuu. Ia ma le agaga maualuga, ia o le faafeiloaia foi o le tausaga, o lenei foi faaiuga o le, o le, o le tausaga, ia ma le taunuu mai o le, o le Kerisimasi ma le, ma le tausaga fou. O tusa la Toleafoa, ia o le mea la lea ua agai ai ia le matou foi Ekalesia, aua e pei la ua matau atu analeila la, o le aso muamua o Tesema, ia o le, o le aso muamua foi lena lea matou te pepese ai, ia ae fai uma i luma o le, o le, o le a foi o le fale o le Malo. Fai uma i luma o le fale o le Malo ia le tulaga lena, ia look forward foi i ai ia le, le matou foi aufaipese, ia matou te talitonu o lo o faapena foi i le, i le tele o Ekalesia, ia o lo o valaauina foi lele ina ia pesepese ma ia aumai foi le agaga o le Kerisimasi, ia ua tatou tulalata atu i ai, ia lenei tausaga 2021. Silafia, ia ua tele masina, ia o faapena lava ona ona saisaitia pea tatou ona o sasa o le Koviti. Ia lea e pei e a foi e lea pei ua oo mai lenei tausaga, ia pei a foi lele ua agai ese atu ia le ia le tulaga lea, ia ona o lea ia a matau mai foi lele, o lea ua toeitiiti lava maua le pasene foi lele na mananao ai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le pasene foi lele ia toatele, ia toatele ia e 115,000 tagata foi lele lea ua maea ona fai o latou tui puipui o le Koviti. 115,000 tagata ia ua uma ona fai a latou tui puipui o le Koviti, ia, a o lea foi na faalogologo atu i le i le le fono foi lea ma tusitala foi lea ma le Tamaitai Palemia i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, e toe fai lava ia le tulaga lea pei se se lockdown foi lele i le Aso Faraile o le vaiaso nei, ia ma le faamoemoe a ia uunaia uma pea tagata, aua e i ai tagata e le i tui, a ia uunaia uma pea tagata e taumafai atu pea e o atu e e a foi e fai le tui, aua o lea o le o le o tagata na lea i le va o le amata mai le 18 tausaga e agai i luga, lea ua ova ma le 115,000 ua uma ona fai tui, ia lea ua soso atu i le 70 po o le 80,000, ia lea ua uma tui e lua, e tui e lua o le o le AstraZeneca. Ia, ae o lea foi ua amata la le tuiga le, le tuiga foi lea mo i latou mai le 12 tausaga agai i le 17 tausaga. O i latou la na lea o lo o tui nei i le tui lea o le Pfizer. Ia, o lea foi la ua amata ona faagasolo a latou foi tuiga. Ia, o le faamalo atu ai foi i le i le i le Matagaluega foi o le Soifua Maloloina, ia le susuga i le i le Taitai po o le Faatonu Sili, ia ma le latou foi vaega o fomai, ia ma le au vaega uma lava ma le aufaigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia aua o lo o i latou lava lena lea o lo o uunaia ia le faiga o tui puipui i totonu o le tatou atunuu. Aua o lona uiga, ia o lea la e tilotilo atu foi lea, ia o lea lava e o lo o taumafai lava ia maea uma tui o le o le o le tatou atunuu, ia ona toe faatalitali loa lea i le isi vaega e oo i ai. Aua pei o le isi vaega lena ua oo i ai, ia lea ua ua tatala atu foi lea po o lua vaiaso talu ai, ia lea ua tatala atu ai nai isi foi tagata foi ia sa i ai i inei, ia lea e a foi e a taunuu atu loa i Niu Sila, ia taunuu atu loa i Niu Sila, e le toe i ai se faanofoesea foi lea. E alu atu loa alu loa i le fale, ia aua ou te iloa le, o le tasi lena mea lea, a faapea o oe o le, o le, o le citizen i Niu Sila, lea e te nofo i Samoa nei i le taimi lenei, ia e faigofie la lou alu, e te alu atu lava oe e alu, ae faaali lava lou, lou a foi lou passport. A ua tatala atu ai foi la ma nai tagata foi ia Samoa, ia e o atu i Niu Sila, ia la foi la ua o atu latou e le toe e le toe manaomia foi le faanofoesea foi lea mo sina vaiaso pe pe lua, ia a lea foi ua amata ona talatalemu ia le ia femalagaaiga, ia femalagaaiga foi lele i le va o Samoa ma ia ma Niu Sila. Ia talosia ia, ia lata mai se taimi aua foi ia, ia tagata foi o le tatou atunuu, ia o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia, ia maua foi se avanoa faapea foi lele e amata ai ona talutalulemu mai a, ia le feoaiga lea i le va o a foi o, a, o tatou atunuu. Ia lea na ou vaai atu foi lele i le faasilasilaga mai le Malo o Fiti analeila, ia lea faapea ua i ai le latou faamoemoe foi lea pe 100,000 ia ni tagata foi lele mafai ona feoai i le va o Fiti, ia la ua tatala. E a foi, e faamoemoe foi lele mo le Kerisimasi, ia pe e po o le 100,000 tagata foi lele e mafai ona agai mai e asia a mai o latou aiga i Fiti, ia ma tatala foi o atu ana i o i Ausetalia. Ia e pei la o sina tala fiafia lena, ia e moi lava o lo o tetele pea le Koviti, ia ae o lea na ou fesili atu i lou afafine anapo na ma talanoa o na e aoga i a foi i Waikato. Ia ae fai mai, o te, e fou koe alu foi i luga ia 13 vaka ia ua maua i Waikato, ia ailoga o lako. Ioe, ia e pei o le tulaga lena, o le, o le e oso i luga, alu i lalo, oso i luga, alu i lalo. Ia, o le tele lava foi lele o tagata, ia o lo o foufou mai, maua loa le avanoa, ia sau loa i e asi mai aiga ua, ua leva e le o toe fevaaiai, ia na o le talanoa a le telefoni le mea lea o lo o i ai. Ia tatou talosia, tatou talosia ia foi lele ia aua ne i tetele tele le a foi le Koviti, ia ina ia mafai ai ona feiloai foi aiga foi lele le Kerisimasi ia ma le tausaga fou. Ia ae tatou e le o pule i le mea lena, ia e pule le faamai. Se i taumafai pea i le gaoioiga foi lele a Matagaluega o le Soifua Maloloina e le gata o Niu Sila, ia o Samoa, ia pe maua se avanoa foi lele mo le mo le mo o faiga tafaoga, ia o lenei tausaga tatou a faaiuga tausaga. Aua e leai lava ma se aoga foi lele e tausili ai foi lele e feoai, ia ae uma ifoga, ia ua atili ai ona tetele le pipisi a le a foi a le faamai, ia ma aafia atu ai loa ma le tatou atunuu. Lea lava o lo o pule alofa le Atua, ia o lo o maua pea ia le tulaga lea e le o i ai se tatou case foi lele o le o le Koviti i le taimi lenei, Toleafoa ma Aeonuu. Malo, malo mo le saunoaga foi e tusa ai foi ma le fesili i tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, o lea ua faalogologo atu o lo o pule alofa le Atua, o lo o lelei lava mea uma, e moni foi lava ua tautalatala le tatou sa ia ma tulaga foi, ia a o le tala fiafia lava, pei e foliga mai lea ua iloa le Koviti, ua ready foi Samoa mo latou, a Tanoa? Ua pei lea ua iloa le Koviti, ua e manaia foi le Koviti, la ua fai malie mai foi lana sau i totonu o Samoa, ia lea foi ua ready tatou e tetee atu pe a faapea o le a tatala ia femalagaaiga. Ia lea foi ua te talitonu lava au ia, ia sa popole lava le atunuu, tele lava le popole, ia lea ua vaavaai atu lava, ia e atonu lava e le o toe mamao, ia ae tulai mai se faigamalo, ia ae maua loa se tala fiafia toeitiiti lava mo se, a ia ona faapea ua siisii mai le Koviti-19 i lalo o le Koviti-17, a, pei o le mea lena lea pei ua, a e faapea lea pe alu atu loa i lalo o le 15, 45 loa pe 43, aveese ai le popole o le atunuu. Ioe, tulaga lena Toleafoa. Ia sa i ai sa matou talasua foi analeila foi lele i le faaiuga a le afioaga o Tuanai. Le afioaga o Tuanai lea ua i ai una ia uma tagata e le i faia ni o latou tui, e fai o latou tui. A le faia la sou tui, e $500 ia le faasalaga o le a tuu atu ia oe e le afioaga. Pe a le faia sou tui. A le mea la ua i ai, uma tagata foi lele e o e tui. A le faia la lou tui, ia ona faasala lea o oe i le nuu e a foi e a foi e fai lou tui, e te alu e fai lou tui, ae e faasala oe i le $500. Ia ua toe faapea, ia lona uiga ua leva ona fia o matai o le afioaga o Tuanai e o e tafafao i Niu Sila e asi aiga, a lea e vaai atu lava, o lea e toatele lava la e le i faia ia tui puipui i le afioaga, ia lea la o le a faasala ai loa la le tagata o le nuu e le faia le tui puipui. Ia aua e pei o le isi lena tala foi lele mai le Ia, se tasi lena o tala foi lele i tatou tala fou i lenei itula o le afiafi, ia, ona o le vaega lena mai le afioaga o Tuanai, lea la ua amata ona agai nei e faasala le tagata, pe a uunaia pea, uunaia pea alu e fai le tui, ae le alu fai le tui, ia ona faasala loa lea i le $500 ia le tagata e le i faia lava ia ia foi ia ia sona tui. Ia, pe tasi lena nai nai mulimulugaveve lava i nei si o, si o tatou atunuu i Samoa nei, ia i le tulaga lena foi lele o le, o le mataituina lelei pea lava, ia o le tulaga o lo o i ai ia lenei foi faamai, ia ua tele soifua ua amia ai i lenei lalolagi, ia ona o le tuai lava foi ona maua le tui, ia a o le mea sili faafetai ua maua, ia ua toatele foi tagata e, e a foi ua, ua uma ona fai o latou tui i Samoa nei pei ona ou taua, 125 100 125,000 lea ua ua foi ua maea, ia o le matua o le matua seki ia o le o le o le o le mea lena lea ua i ai tatou ua Toleafoa. I, manaia tele la le le a lea ou te mafaufau po o le a la se isi auala e ese mai ai ma le mea lea le faasala a pe i ai se isi auala e te manatua foi ia talanoa i aso ia o atu foi le komiti o fina le o le a foi le komiti fina le falemai atu i tua i nuu ma alaalafaga e faapelitomeneina ia tetele o a o tamaiti a ia lea foi sa vaai ai foi e le gata i tamaiti ae toatele foi le au matua foi na sa faapelitomeneina i le i le tulaga foi sa i ai i le falemai i na taimi. Sa ta vaai ai i le tuliga o tagata ma tagata i tua togatogo a e sii mai mai faatino le tulaga lea foi lea pei ona masani ai le tatou atunuu. Ia pei o se mea faapena lea e tatau foi ona fai a o le pue mai loa o tagata e fai faamalosi latou tui. O le fesili la Tanoa, na fesiligia la, a maua mai la le $500 la, o ai e ave ai? Ave i le Malo pe ave i le, o ai e ave ai le 500 lea pe a faapea? Ua, o le, o le, o le, o le tulaga ia, aua o le faasalaga, o le faasalaga lea ua fai e le, e le afioaga o Tuanai. Ia o lona uiga la, a sau lava la le sala e alu lava i totonu o le, o le a foi o le, o le, e alu lava i totonu foi lele o, o le, o le afioaga o, o Tuanai. Aua o le faasalaga, o le faasalaga a latou e le o faasala ai fua nisi tagata mai nisi afioaga na o latou lava. A, ia o lona uiga, e sau lava alu i totonu o le latou o le taga a le ai foi a le teugatupe a le a le afioaga latou. E maumau e la pe ana faapea sa ou talanoa i le isi au uo na i au i i i fea foi lea i i Amerika Samoa. Ua vaiaso lea po o le vaiaso i lona tua na ma talanoa ai. Ou fai atu, o a mea na e fai? Fai mai, o lea ou te alu e, o lea ou te alu pe maua mai sau $100 i le, i le tui lea, aua o lea e ofa foi lea pe o lo o ofoina e le faigamalo Amerika Samoa ia le $100 mo le, mo le tagata toatasi e alu atu e fai le, le a foi ia, ia lona tui. Ia o le isi la i o, i lona uiga, o fai atu o le mea la lena lea ua maua ai oe, maua ai lau $100. Ia a faafefea? Ia Amisi, e faatoa uma mai ia le, ia le, ia le, e faatoa maua ia le matou siaki e tai 1500 ia mai le, mai, mai ia Uncle Sam, ia a lea foi o le a toe maua mai le isi faamanuiaga lea o le, o le $100 au, a Amerika foi lele i le, i lou alu na, just na lou alu e fai lau tui, a, maua mai ai loa lau $100. Ou te iloa na faapena foi nei, a, ua uma ona fai tui, ia, ia tui o, ia tui o tagata. Ia, o si o tatou Malo, ia, e tau le lava le faasoa, utiuti le faasoa. Ia, ou te lagona o le mea lena, a o le, a o nofo, a o le afioaga ia o Tuanai lea ou te iloa ma ou talitonu, ia, o le, e alu lava i totonu o le, a o teugatupe a le, a le a foi a le afioaga ia le, ia, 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 ia faasalaga na pe a le faia lou tui. I, ia, e, ta te fiafia i se isi itu, ta te faanoanoa foi i se isi itu, Tanoa. O lea e ua amata ona taugata le soifuaga, a, i kau o pusamoa ma kau o oloa foi lale, ia ae toe faaopoopo atu ma le, ma le sala, a. Ia, a lea e manaia Tutuila o lea e maua atu faamanuiaga i le tagata. Ia, o le mea la lea nei, ia lea la sa tatau la ona totogi ni tax o mea ia, a, aua o mea ia e tai $500. Ia, ae ta te tilotilo foi i se isi itu ua faanoanoa lava, e le tatau la ona faia le tulaga lea. Tatau a le Malo ona aumai se latou tupe e ave i tagata. Ia lea la te i ai ua whina le ua faigata ai le soifuaga, ua le gata i le taugata le soifuaga. Ia ae tatau ona i ai se isi metotia sili atu i le metotia nuu a. O le metotia lea i le nuu e tatau ona fai pe a faapea ua uma ona ofa atu e le Malo se 500 o tagata ia musu e fai tui a. A ofa muamua mai la le Malo i se mea faapena, aua e le toatele tagata e totoe. Ia afai foi lele e mumusu ai loa i le $500 la, ia ona tau loa lea ona sau loa le nuu a, e $500 la e totogi e oe. A o le mea lenei, ua muamua sau le nuu a, ae le sau le tatou faigamalo. O le a lau silasila, se faapolokiki lea mea pe leai? Well, ia tailo i ai, ou te masalo, ia, ua e silafia foi o nuu lava ia ma afioaga, ia, e alu lava le faatatau foi lele a alii foi ma faipule o le afioaga ma le afioaga. Ia, ae pei te vaai atu, o le tulituli foi lava e alii ma faipule o le afioaga, ia le vaega foi lea o le se maopoopoga. Maopoopoga, ia. O le se maopoopoga lea o lo o tulituli e, aua o le faamatalaga lea sa fai e le afioga foi i le tofi pule nuu o le afioaga o Afega, ia, o se, pei o se lagolago malosi i le taumafaiga lea a le foi a le Malo i tagata ina ia o e tui, ma fai o latou tui. A o se latou lagolago la lea, e a foi e uunaia ai le latou nuu e o e fai o latou tui, a le faia o latou tui, o le a faasala loa i le tino tupe lea e $500, ae o le tulaga lena foi lele o le uunaia lea o a foi o tagatanuu o le afioaga, agai e o e fai o latou tui, ne i te i ua faasala outou i le faasalaga lea e $500. Ia talosia, ia i ai le tulaga foi lele usitai, manaia lava le usitai foi lele. Aua lea ua tatou iloa, lea ua foi ua toatele tagata ua uma ona tui. A lea lava o lo o saogalemu lava le vailaau lea o le AstraZeneca. Lea foi o lo o saogalemu lava le vailaau lea o le foi o le Pfizer. Ia ma le tele o isi vailaau foi ia o lo o faaaoga foi i le taimi lenei. Ae le o le vailaau foi lea Lusia, aua lea na femitai lava Lusia mai, o lea ua uma le matou vailaau. Lea ua uma ona fai, lea la amata na foi na foi lea la amata ona tufa i tagatanuu e a foi e faaaoga le vailaau a Lusia. Ia peitai ane, e leai lava ma se isi na manao i le vailaau o Lusia, aua e le o talitonu tagata o lo o saogalemu. A o le mea lea ua i ai nei le vailaau lea o le AstraZeneca ia ma le Pfizer, ia o pei ua matua talitonuina e le toatele o tagata. Ia, e i ai foi tagata e le talitonu i vailaau. Ia, lea foi la na ou vaai atu foi lele ia Amerika latou, lea ua agai lava Amerika foi lele i le toatele o tagata i le tetee foi lele e fai ia tui. E a foi, e ta te faanoanoa ai lava foi lele i le tulaga lea. O le, ia a lea, o le mea lea ta te vaai, ia, pau lava le mea o ta te fiafia ai ita i Samoa nei, ona o le loto gata se tasi o tagata. Ia pei lava ona ou fai atu, lea ua, e le i leva ona maua mai le AstraZeneca i totonu o le tatou atunuu. Ia lea ua matau mai, ua oo atu i le 125,000 tagata ua uma ona fai o latou tui muamua. Ia, ae mai le eligible population, e le o toe mamao lava se le target na tatou lea ua i ai. Aua lea ua 90% ea le, ua 90% le aofaiga o le target, le group, le target, le vaega foi lea o lo o mataituina lelei lava e le a foi e le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tatau ia ona fai o latou tui o le Koviti. Ia, e le i oo la i le 100%, ia, a o lea ua oo po o le 90, 95% lea ua i ai. O lona uiga, sina vaega la lena pe 5%, si vaega la lena lea o lo o taumafai nei i ai, e aafia ai foi la i i ma le vaega lea a le afioaga Tuanai lea o lo o le o mananao e fai o latou tui, ia ou te lagona o vaega lena lea o lo o agai pea i ai le taumafaiga tele lenei ina ia fai uma ia tui puipui o a foi o tagatanuu o le afioaga. Malo. Ia, te iloa Tanoa, Ia, lea e te saunoa lava ma a lea ataata mai Ainuu ia te au. A o tilotilo atu po o le a le mea na aumai. O le isi taimi na o lou earphone lea matou te iloa atu. Ua le iloa atu o foliga lalei. Ia o faapea, po o le a le mea e ataata mai ai Ainuu ia mai. O la ou te ata atu i lou uso na le milisikalinga le iloa atu ua le iloa atu ona foliga lalei. O le mea lea lea e te fai atu ai Atanua, e finau manua lava lea o le a uma le faatalanoaga le mataupu lea e te saunoa ai. Faamatala la o le $500 lea ua folafola ma le nuu lea o Tuanai a, e faasala ai le tagata lea. A faapea la lea ua taloto malie ae ou te le manao e kui, a o le $500 la ua ave ma le nuu a, ae faasao mai au ou te le fia kui. O le le a lau vaai, o le mea lena pe leai? I don't, ou te le o talitonu i ai i le, i le, i le a foi i le vaega lena. O le, ou te talitonu i le mea foi lele, fai lou tui, a ua e sala, ona totogi lea o lau sala ae fai lou tui. Oi, sole. E, no lo le mea foi lele a foi e, e a foi e totogi lau 500, a, ia na e faapea mai loa lea o le nuu, ia, e, ia, alu ia oe e le toe totogia, a. E defeat ai la le purpose o le, o lona uiga, ia ua, ua defeat ai le purpose lea e fai ai ia le, ia le Tulafono. Aua e pei o le Tulafono, o le sala o oe pe a e le alu e fai lou tui. A, ae a e alu e fai lou tui, ia, ua sao foi oe mai le, mai le sala lena foi lele o le, o le $500. Ia, ae, se ou te ofo au ia i tagata. Ia, ia, ia au lava foi la ia, ae tilotilo lelei i ai. A. Ia, lelei lava le manino o le vailiu lea Atanua. E manino, aua ou te iloa e iu nei i le faamasinoga le mataupu lea. A, aua o lea ua totogi le 500, faapea o au, a, ua malie e totogi lau sala. A, a ou te le kui. A, e lea la le fai atu le fesili, aua o le mea lena o le a tupu nei. O le isi lava tagata ua sauni e totogi le 500, ae le kui aua o la ua iloa totogi le sala. E le make sense le mea e totogi le sala ae toe... O le a la le isi sala lea e sau i tua atu i le mea lena? Le iloa la le isi sala e sau i tua i ina Toleafoa o le afi. O le afi loa pe a. Ai ia te au ia o la e e le paleni ai la ua faalogo ia ia le lagolago a le afioaga. E paleni ai lau au ia faalogo ia o le latou naunau a ia ia maua uma e le afioaga ia le tui lea, aua le i ai se isi e tetee i le tui, ia mo le puipuia lava o le saogalemu o le afioaga, ia aemaise foi le tatou faigamalo. Ou te iloa na o se togisala lava a le, a le, a le afioaga ia, ia a e alu lava oe e fai lou tui, ia e te le sala. Ia afai foi e le fia faia sau tui ae maua sau $500, ia totogi ai loa lea o lau $500 ae le faia sau tui, ia. Na mama foi lea o oe ma, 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 ma le togisala a le afioaga. Ia e leai se mea tatou te talanoa umi ai i lea mataupu o le, o le tuutuu mai foi lava o le afioaga ia e fesoasoani ae le faapea o ni mea o le a ave foi i ni faamasinoga ma ni tulaga faapena e leai o le lagolago a le afioaga ia i galuega a le Malo i lau au ia iloa. I, ma a ave i luga i le, a ave le faasea a le loia, a, tatau lava ona mai maioio, e te sala pe a tuai ona fai lau tui. Ae a le faia loa lou tui, e $500. Uma. Leai ni mea faalua a tanoa, a, i laka ita na mafaufau. A. Ioe. Ia lona uiga la make money lava lea, lea nuu o tuanai 500 toe faasala, 500 toe faasala, 500, a. Ia, pei o le tulaga lena e ta te faalogologo atu ai, ia, o faaiuga faapea, ia, ona o lea ua nonofo ia le faigamalo lenei, o latou e ono le Tulafono lea, a, tau ona aumai latou i totonu, lea o le a tuuai atu nei i le nuu, ia ma tele ai masaiga o le nuu. Aua o nei mea uma lava, ia, o le leo lava ma le leo malu lava o le tagata, e sui ai le mafaufau. A, ia, e le o lava ni faaaliga e ono sui ai mafaufau o nai tagata, aua e i ai isi tagata la e tetee i le tui, talu ai ona o le lē malamalama. A, a malamalama se mea tanoa, e leai lava se isi e tetee i le tui. Ia, pei o le tulaga lena ae moni lelei Ainuu, aua tatou te fiu e talanoa lenei mataupu, a, o le end lava o le story, e leai se $500, leai ni faasalaga, ia ma maumau ai le taimi. Yeah. Well, yeah, pei o, ia, o tulaga na lea e i ai le tatou, tatou atunuu. Ah, i le vaega lena foi lele a le i faia lau sala ua e, o oe ua kee i le nuu. Ia, a a faatulai loa ma oe, ia, a le o lena toe tuu i luga lau sala i le afe pe a faapea lava e alualua, aua e e i ai lava le manatu foi lele o toeaiina foi lele i lata i ta faalogologo foi lele i ai i upufai o afioaga. A, a le faia lau sala o lona uiga la e keke'e i le nuu, ae malosi matou o le nuu, ae vaivai oe ma lau finau. E e o ina e alu lua, e iwa e tatau lava ona e lolo i le i le a foi le nuu, aua ua ua matautia le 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 mamafa o o faasala a o faasalaga lea ua i ai i totonu o le o le o le tatou atunuu. E eseese la ma atunuu i fafo. A faapea atu nei le le ia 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 le ia le mea foi lele a le a le po o le pulenuu a ia o lea o lea foi itumalo po o lea itumalo o le a faasala le tagata, ia o lona uiga e omai loa pe alu ese loa oe ma le tofi na e te i ai, alu e malolo. Ia pe ave foi i le faamasinoga. A, a o le eseesega la ma, ma tatou i Samoa nei, ia o le tulaga lena foi lele e ivi lava ma le, ma le a foi ma le, ma le, e le gata o le Tulafono, ia ae faapena foi Tulafono o lo o limataitaia ai ia le pule mamalu a alii ma faipule. Ia, lelei. Ia, ou te iloa ua uma lea mataupu, pau la le mea tanoa sa ou tau atu la ia i le mea lena lea e tupu ia outou i Samoa i le nuu lea o Tuanai, le mea lea e tupu ia matou i inei i Ausetalia. O le mea lea e tupu ia matou i inei i Ausetalia i tagata e le faia ni tui, ua amata ona le mafai ona o i faleoloa. E te alu atu faaali le pepa finale, a, ua uma ona fai ou tui e lua, ia ona faataga lea o oe e te alu i totonu o supermarket, a. So se mea lava e te alu ai e te alu atu, ia, finale i le telefoni, lea ua i ai le app finale, te alu atu ai pue le ata, ia ona iloa lea se i totonu o le faleoloa lea. O mea na la ua i ai i le taimi nei. O tagata la matou finale e finale e le i faia ni tui, e faigata la ona o i totonu i i e sau ai le security tapa mai fia vaai pe na fai o tui. A. I le mea la lea ou te taumafai e faamatala, le aiatatau tonu lava lena lea e mafua ai. E leai ni faasalaga a matou a Tanoa. E leai ni faasalaga foi na faapea mai a oo atu i le aso lea e le faia lou tui, ia ona faasala lea o oe i se $500 po o se tupe faapena. Ona o la lava e mulimulitai ia Ausetalia i le aiatatau. Pau lava le mea e i ai, e i ai foi le aiatatau a le faaloaloa. A. O le aiatatau a le faleoloa, e le faataga nisi e le i faia ni tui i totonu o le matou faleoloa. A. Ia, o le mea la lena lea ou te fai atu e faatusatusa atu le aiatatau a outou i le mea lea e te talanoa i le aiatatau a outou. E make sense lava mea o lo o fai i atunuu i fafo. A. E le faasala oe, ae i ai le aiatatau a le faleoloa e faasa ai oe ona e alu atu i totonu o le latou supermarket. A. Ia, o le tagata foi lea e tetee i tui, e alu foi e tusi lana note i luma o lona faleoloa, afai e fai ou tui, aua e te sau i totonu o lau faleoloa. A. O lana ia foi lea aiatatau. Pei la o le tulaga lea e tatau ona tilotilo ai le Malo, pei lava e le make sense lena $500 e tusa ai ma le Tulafono. A. E le o se $500 se Malo o le, o le, o le afioaga lava ia i lau au ia faalogologo atu a Atanoa. Leai, O le tulaga lena. Leai, lea e sao, o lea ou te malamalama i lau tala lea e fai e le o fai pogisa lau tala, o lea ou te malamalama. O lea e faatusatusa atu le aiatatau i inei ia matou ma le aiatatau a tatou i Samoa. Lea la e fai atu, e tatau ona fai le Tulafono a finale muamua, aua o le aiatatau a le tagata. A talanoa, e le o talanoa atu faapea ou te defend ina le Malo po o le nuu, ia po o tagata aiatatau. O lea ou te talanoa atu i le eseesega o aiatatau. Aiatatau i inei, a, e i ai loa aiatatau o oe e ona le faleoloa, a le faia o kui, te le sau i totonu o le, a, o le aiatatau. Lona uiga, o le mea e tatau ona fai i ituaiga nuu faapenei, a, a le faia lou tui, a, sa na e savali i luga o le fanua lea a matou, a, na o le fanua lava a oe, o le aiatatau. E pei e le make sense na faasalaga a Tanoa. E le make sense ia te au na faasalaga $500. La laga le, la le o ma le Tulafono Tumau, o le Faavae. Le mea lea na lea ou te, ia, ua ese lava lea, lea, lea nuu mai nuu uma o Samoa. E malamalama uma lava le mea a Tanoa. Ou te le faapea o fai atu e leaga le mea lea e fai e le nuu. A tatou o i le Tulafono, e le talafeagai. E matua le talafeagai lava i le lea $500. E tatau ona i ai nisi auala e faamalosia ai. Pei la o le faataitaiga lena i inei i Ausetalia, a le faia o tui e te le alu i totonu o le faleoloa o le supermarket. Aisea? O le aiatatau a le faleoloa e le faataga nisi te ua mamao i ai tagata i totonu o le faleoloa. O le aiatatau lena e tatau ona agai i ai le nuu. Ae le o le faasala, e le o le faasala i le $500. Ia, malo lava Toleafoa i le tau faamalamalamaga o le itu lena, aua e faigofie lava. E faigofie foi lava i inei. E faigofie foi lava i inei i le vaega lea, e a foi lea, e a foi. E leai se eseesega o le, o le, o le mea lea ma le aiatatau foi lea sa talanoa ai ia le, le Susuga ia Tuilaepa HRPP. A, o le aiatatau lea a le tagata toatasi, faatusa la le aiatatau a le a tagata toatele, le community. A, aua o le mea tatau ona i ai, a faapea loa la oe o le a practice lou aiatatau, a, ia practice pea la lou aiatatau. Ae a practice la ia tatau a tagata toatele, po o tagata o le nuu, ia ona faapea mai loa lea, ia fai la lau aiatatau, nofo ai la i ina i lou fale, aua ne i e tu mai i le mea lea matou te i ai. Aua o le, o le, o le faa, o le, o le faafaigofieina lena o le, o le mea lea e te saunoa i ai. Na tonu lava Tanoa, faafetai lava. Le, le, ioe, le, le mea lena foi lele, pau lava le tala, ia a faapea la la e manao lava oe e tulituliloa la lau, lau aiatatau, ia o le a tulituliloa foi la le matou aiatatau. Aua e te sau e te faatau i i. Aua foi e te alu e e fealuai solo i isi i isi i isi fale ma mea faapena. A, leaga lea ua e le ua e solia le matou aiatatau lea matou te talanoa. E pei lava la ona ou fai atu Toleafoa, e pei faapena uma lava la le mea lea sa saunoa ai foi le Taitai o o le Vaega a le Itu Agai foi lele a le Susuga ia Tuilaepa i le taumafaiga mai foi o Tulafono ia ua Tulafono ia ua sui nei foi lea. A, le, le aiatatau, aua o le, o le mea lena lea sa i ai, sa, sa fai pea, sa tausisi pea i le aiatatau o le tagata toatasi, le mea sa i ai. O le mea la lea ua i ai nei, lea foi la ua, ua amanaia mai aiatatau a, ai foi a, a se nuu o tagata e toatele. A, e pei la o le faapena uma la lou tilotilo i ai i lou, lou, lou finagalo lea ua faaalia ia Toleafoa. O le, o le, ua amanaia la ia aiatatau a oe, na o oe, e tatau foi la ona e amanaia ia aiatatau a matou nei o tagata toatele. A faapea la o lea matou te le o mananao e te sau e a foi na le ona o la oe aiatatau na ua e, ua e le manao e fai lou tui, Ia aua la e te sau i le mea lea matou te i ai i matou pisia ai, ma o le matou aiatatau foi, lea la matou te fai atu ai, ia faamolemole, aua ne i e oso mai i i, ne i te i ua pisia ai se isi o matou i le, i le a foi i le, i le Koviti-19. A, tusa o le faapaleniga la lena o le, o le, o le, o le, o le mataupu lea i lau tilotilo i ai Toleafoa. Faafetai lava. Ne, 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 ne i mea ane ua aveseina lau faamatalaga Tanoa e tusa ai foi ma le tulaga o le aiatatau a tagata toatele ma aiatatau o tagata taitoatasi. O le, le uiga o le aiatatau a tagata toatele ma le aiatatau a tagata taitoatasi Tanoa, ia manino lelei ai i lau lava lena faaliliuga, a, se tagata foi lea ua fai mea leaga i totonu o le nuu, a, se tagata foi lea ua fai mea leaga i totonu o le nuu, tele mea foi lea fasioti tagata, po o le a se mea ua tupu faapena i totonu o le nuu, a, ia ona i ai lea o le manaia lea o le aia lea, aiatatau a tagata toatele. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, a, leaga o lea e leai se i i finale se mea finale, a, e faafefea ona e iloa o le tagata lea, lea, lea toatasi ua maua le Koviti? Faafefea ona iloa? E i ai ni mea e fua ai? A, faafefea ona iloa tagata toatele la e maua le Koviti pe a faapea e laku le Koviti? O le uiga la o le faamatalaga foi lea, e leai se mea e fua ai Tanoa. Pau lava le mea e fua ai seiloga e te alu e vaai le falemai. O le mea la lea ta te talanoa atu foi lea ne i faaaogasese le aiatatau a tagata toatele ma tagata taitoatasi. E i ai auala e fai ai, e i ai faasalaga pei o le mea lea na saunoa ai Fina i le taimi ua tea Tanoa, ia faatea ma le nuu, a, faatea loa ma le nuu ona o se tulaga. Na ave lea e Fina i le Faamasinoga, se i tilotilo i ai le Faamasinoga aua e matua faigata ia ituaiga case Tanoa. Ioe, ai se vaega o le Koviti, e le faigofie Tanoa seiloga e te alu e fua ona maua lea, e te alu e siaki ona maua lea o le Koviti. A sau se tagata fai mai ia te au, faasa ona e alu atu leaga o le Koviti, faafefea ona e iloa ua maua le Koviti? Na e nofo lava ma faatau mai o au le Koviti. Ia, pau lava la le mea e maua ai le Koviti, ina ua e alu e siaki. Ioe, a siaki atu la le tagata toatasi lea e le o maua le Koviti, ia, pei o le tulaga lena. O tui, la e manino lava. A, o le ala lena na fai atu le faamatalaga, o le $500 e le, e le talafeagai. E i ai auala e tatau ai ona fai ai. Fai ni aoaoga ma avatu lelei, se i, se i fina le, o ke keke'e nei $500, ia o lea e faalogo toe alu i luga tau o oloa ia e toe faasala ma tagata. Ia pei o se tulaga foi lea e le make sense lea mea o lea e aua ana faapea e totogi 500 gagata lena, ia ua tau feoloolo. Ia lona uiga a faapea e leaga lena nuu o le a totogi pea ma totogi pea ma totogi pea. Ia, malo lava, faafetai a Toleafoa i le vaega lena. Ou te iloaga e tilotilo pea ma matauina pea ia tulaga foi ia o faiga o nei faasalaga. O le $500 e le o se tupe mauagofie. Oi lelei. Ma ou te faalogo atu loa ua oo o le o o se sala $500 ia loa la, ia la tuu loa la lou faatautee, a lea la ua loi fai lou tui aua ai ne i faasala au le $500. I think o le idea lena lea e aumai ai le faasalaga lea tele, aua la e silafia foi, ia e le o, e le o, e leai se tagata e alu alu lava maua sana $500 e manao e foai fua. Aua o le mea manino lava le mea lena. Ae ou te lagona o le faasalaga lena a le, a le, a le alii ma faipule foi o le afioaga, ia iloa ai e le tagata e tatau loa ona alu e fai le tui ae aua le faatautee i le, i le a foi i le mea lea. Aua e pei o le isi tulaga, ia o le isi tagata foi lele faapea, leai aua le faia le tui. Se i alu alu lava faapea mai le falemai, lea o le a tufa mai le tai, le tai $500 po o le tai $100 le tagata e fai lona tui. Ia gagasolo lea e fai tui. Ia, o le mea lena e tatau ona i ai. Ioe. Ioe. Ave le 500 i le tagata na alu e fai lana tui. Ia, ia, ae pe a maua la, aua a le maua, o le a la le tulaga? Ia o lona uiga la o le a le faia foi lava la se tui. O lona uiga e alu loa foi toe oo foi i le faasalaga. A, pei o le, o finauga na o le, o le, o le mataupu lenei, ae o le, o le tonu lena lea ua fai e le afioaga o Tuanai le pule alii, pule mamalu a alii ma faipule, a le, a, o le a uunai uma tagata e o fai a latou tui, a alu alu lava ae le faia lava lou tui, ia ona malie loa lea, ia o le a faasala oe i le, e le nuu i le $500, ae pei o le tulaga lava lena o lo o uunaia malosi tagata e agai e o e fai a latou tui. Ia aua e pei pei lava foi ona tatou talanoa i taimi ua mavae, e i ai la le vaega foi lele o le anti-vaxxers, a. E i ai le vaega lea e matua tetee lava i ia mea o tui. Ae faafefea la le vaega lena? E pei la o tulaga lena foi lele o lea foi e tatau ona toe tilotilo i ai i lena tulaga o le o tagata foi ia e tetee i le faiga o mea ia o a foi o tui. Aua ou te lagona e vaai atu loa le tama foi lele o la e tetee lava le fanau faapea, sole, alu e fai lou tui. E te vaavaai ai i le mea e oo iā oe pe a le faia lou tui ae faasala mai nei oe i le nuu i le $500. Ia, tasi la lena faafitauli. Tasi lena. E tele lava faafitauli. Ae pei lava o le mea lea ua tau tu i ai, a le faia lou tui, ua sala oe i le $500 i le nuu. Ia, manaia tele. Ia, malo, malo, ioe. Ia, taatia ia faapea lena tulaga Atanua. Ioe, taatia faapena o la e sao lelei lava pei ona e saunoa, o tulaga uma le taumafaiga e fai tui. Ia, ae eseese foi mafaufauga i lea mataupu. Ou te talitonu le aiatatau a tagata e toatele e taua tele. Ou te lagolagoina le aiatatau a tagata e toatele. Ae a faaaogasese le power o le aia tagata e whina i le toatele, ia na ou le lagolagoina la ia lea ou te tetee i ai. Leaga e whina le e tupu uma lava i tagata uma ia lagona. Ae ou te fiafia e faaaoga sao le aiatatau a tagata toatele, ia aua ne i faaaogasese aua my wish, $500 tagata lea sau loa e fai lou tui. Ave i ai fesoasoani ai foi ma lou aiga, fai lou tui. Ia, manaia lea le faalogo atu, a o le mea lea e faasala, ia, olo, ia, e pei o le tulaga lena ia a Toleafoa ia toatasi, aua ne i faaseseina fua le mafaufauga o le lau agaga, ave ni meaalofa i nai tagata, e pei o meaalofa ia e tufa atu e le Digicel i le mamalu o le atunuu. Tufa mai nai meaalofa ua laka mai le Kerisimasi. Ioe. Ia, tapena le nuu nai 500 e ave i aiga ia musu ae aumai le mea e fai tui. Ia, ae faauma ia le mataupu a Tanoa. E te iloa e, e alu lenei po ta finau nei mataupu. Ia, ae te ia, ae taatia atu ia. Ia, e sisi ta mataupu o tapena mai nai Samoa, a Tanoa. Ia, malo faafetai a o tatou o tatou talafou lea, ou te, pe a sou finagalo Toleafoa, ae tatou alu loa i a tatou talafou, ia atonu e toe maua mai i ina nisi manatu foi lele mo le faatalanoaga foi i lenei itula o le afiafi, po o le a sou finagalo. Ia, lelei, o le a faapena ona fai, o le a matou tapuai atu, e alo ia ia afina le i lau taumafaiga Tanoa, manuia lava tatou talafou. Ia. Ia, faafetai lava Toleafoa. Ia, ou te toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, a o faagasolo pea le tatou polokalame. Ia, o nisi foi o nai tala ua mafai ona tuufaatasia, aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. E manatu le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma o le Minisita foi lea o Faatoaga ma Faiga Faiva, Laauli Leuatea Polataivao Schmidt, ua tatau i le Malo Samoa ona auiliili faalelei le la faiga paaga ma Malo Aufaatasi le United Nations. O le manatu o Laauli na faaali i se taofi o le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, e lē tatau i le Ofisa o Malo Aufaatasi ona tuu mai fua lona isu i totonu o upufai a le Malo o Samoa, ona e leai sana mafuaaga. E le i taua e le Afioga i le Sao Faapito se igoa po o igoa o ni tagata faigaluega a le Ofisa o le Malo Aufaatasi i Samoa nei i ia faiga, pau o lea na ia saunoa o lo o ia iloa. I se lipoti ua tusia mo Malo Aufaatasi o lo o taua ai o le faapau pepe o faaipoipoga tutusa i le va o tane ma le tane po o le teine ma le teine, ma le uunaia pea o mataupu tau i lagona e faailoga fesili ai po o oe o se alii po o oe o se tamaitai, ua manatu Fiame e pei ua tuuaia ai ia ia ma le ma faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi latou te lagolagoina ia le aumaia i Samoa o nei suiga tetele aemaise o foliga o le manatu foi lea o le Itu Agai ma lona Taitai ia Tuilaepa. Na saunoa Fiame e matua leai leai lava se taimi ma se aso ma le manulauti a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi latou te lagolagoina ia lenei tulaga. Saunoa foi ia le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le faaipoipoga tutusa po o le tama i le tama, o le teine i le teine, o le faapaū maitaga ma le amanaiaina o lagona faafafine e matua lē talafeagai lea ma le faakerisiano ma le latou tu ma aga o lo o taitaia ai le soifuaga o tagata Samoa. Na saunoa foi le Taitai o le Itu Agai e tatau i le Tamaitai Palemia ona omiomi i lalo le maemaea ma saunoaga a lana Taitai o le Vaega Faaupufai, leaga e le o ia o se Minisita o le Va i Fafo, o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Peitai na lagolagoina e Fiame le saunoaga a Laauli ona o lona manatu e tutusa le manatu o ia ma Laauli e tatau ona lauliliuina le sootaga a Malo Aufaatasi ma le Malo o Samoa ona o mataupu faapenei. E manatu foi Fiame ona o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e fou mai i le taitaiga o le Malo o Samoa, ua tatau foi ona toe lauliliuina sootaga ma Malo mai fafo ma faalapotopotoga faapenei faava o Malo e i ai ia Malo Aufaatasi. E manatu le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Laauli Polataivao, o le faaopoopoina foi o le faafafine lona o fafine lona ono i sui o le Palemene e ala i le 10% o se tasi lea o uunai a le aufaigaluega Malo Aufaatasi i Apia nei, ma na tuu ai loa lea Tulafono i le Tulafono Faavae a Samoa e le HRPP. Na faamanatu foi Fiame, o le tagata faigaluega foi lava lea e tasi a Malo Aufaatasi o lo o uunaia taumafaiga e faataga ai i Samoa le faapauina o maitaga o tinā ma le faaipoipoga tutusa i le tamaitai i le tamaitai po o le alii i le isi alii. O le tuai ona amatalia o le faapauina o le tau e totogi mo le eletise lea sa tuu e faamamalu i le aso muamua o Novema ona o se faatonuga mai le Kapeneta e faatuai te isi ae se i ave aloaia le faatonuga i le Ofisa o le Malosiaga Faaeletise. Na saunoa faaopoopo le Minisita o Galuega Tetele, Olo Fiti Vaai, e ui ina ua maea na malilie le Kapeneta i lea tau pau, ae tatau ona avatu se faatonuga aloaia ma o se faatuai na aafia i se manatu faaalia o le sa avea ma Pule Sili lata mai nei o le Ofisa o le Malosiaga Tau Eletise ae ua avea nei ma le faipule filifilia o Falelatai ma Samatau, le Afioga ia Tologata Tile Tuimalealiifano. Saunoa ia faamalamalama ia Olo na manao le Ofisa o le Eletise e aumai le faagasologa o lea faamanuiaga i le tai 8%, peitai e le i taliaina e le Kapeneta ma fai ai lana faaiuga e 20% ia le pau lea ua faamamaluina nei. O le siitaga ua amata faamamaluina mai lea i le aso 10 o Novema mo i latou o lo o ola i le cash power ma i latou o lo o ola pea i pili fuaina i le faaiuga o le masina. Ua amata nei la le faaitiitiaina o le tau o le eletise i le au faaaoga le cash power, ae mo i latou o lo o fuaina pea a latou mita o lo o faatalanoaina pea ma i latou e tele le faaaoga le auala e faatinoina ai le fesoasoani mo i latou. O le faatinoga ia o le faatiloga la o le pau lenei o le a 52 sene i le iunite lea sa 65 sene i le masina o Oketopa mo fale malawa malaoa o le atunuu mo le uluai 50 iunite e faaaoga ae a sili atu loa ma le 50 iunite o le a sii atu loa le tau mai le 52 sene i le 63 sene i le iunite le a faatusa atu i le 79 sene i le iunite sa i ai i le masina o Oketopa. Ua teena foi e le alii Minisita o Galuega Tetele, Olo, ia se tuuaiga mai le HRPP o le faapauina o le tau o le eletise i le 20% o se tau faapili lea e maunu atu ai tagata e palota mo le FAST ona e pei ona ia faaalia i a latou suesuega o le faapauina o le tau o le eletise i le 20% o le a gafatia lava e le EPC ma o le a i ai se vaega o totoe mai ai a ana galuega faatino ai ana galuega. O le tau o lenei pau e oo atu i le 27 miliona tālā i le tausaga o le a faaitiitia ai mai tupe maua a le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise. Ua faaopoopo mai foi le Minisita o le EPC o le naunautaiga lava o ia ma le EPC o le mafai lea ona faasopolia uma aiga o Samoa i le auaunaga tau eletise ona o lo o tele pea aiga e le i mumu a latou moli. O lo o fesiligia nei e se tamā mai le afioaga o Vaiusu le mafuaaga ua ia faalogo ai e ono faaleaogaina ai e le Faamasinoga i Mulinuu moliaga o le fasioti tagata paivalea lea sa molia ai ia le alii o Kamantan Stanley o se alii leoleo muamua sa finauina moliaga e faia e le Matagaluega ma le alii o Ulugia Lomalasi Laufili i se mataupu na amata fofogaina i le Faamasinoga Maualuga. O le na maliu o le alii o Faileaso Penitito Toma o Vaiusu lava ma o lona maliu na mafua i se faalavelave na tupu i le va o Faileaso ma Kamtan ma Ulugia i le masina o Novema i le 2019. Taua e le tamā o Faileaso ia le susuga ia Asilotu Momoe Toma na logo le latou aiga e leoleo i se isi o le latou aiga o lo o taoto i le falemai i le manuana tugā i se faalavelave ma na oo atu i ai ma vaai ai lona atalii o Faileaso o taoto ua le iloa ni foliga i manuaga ma manatu ai ma na faaaoga e se isi po o ni tagata na fasia lona atalii i se mea malō po o se uamea. Na suesueina ia Kaamtan ma Ulugia ma molia ai le fasio tagata paivalea i le maliu ai o Faileaso Toma, 20 tausaga le matua. Peitai ua faalua ona valaau le mataupu ma ioeina ai e Kaamtan ma Ulugia le moliaga o lo o faamanua tagata ae le o le fasio tagata paivalea. O le isi toe valaauina o le mataupu i le vaiaso na tea lea ua fesiligia e le atamā ona ua ia mauaina ai ua talosaga loia a Kaamtan ma Ulugia e soloia loa moliaga o le faamanua a tagata. O le fesili la a Silotu Toma, le tuaa o Faileaso, ina ua uluai tulai i laua nei i le maliu ai o lona atalii ma valaauina le mataupu i le Faamasinoga Maualuga, a o lea ua toe valaau nei ua valaau i le Faamasinoga Faaitumalo ma ua faaitiitia moliaga, a o lea ua fai mai e talosaga le soloia o nei moliaga uma, ae ua oti si ona atalii po o fea la o i ai ia le faamasinoga tonu. O le vaiaso na tea nei na poloia ai e le tamaitai faamasino ia Papali'i Rosela Papali'i o le Faamasinoga Faaitumalo le faasaolotoina lea o se alii talavou o Vaiusu ina ua matauina e le tamaitai faamasino ua atoa le masina e tasi ma aso e 10 o lo o alofaina pea i le falepuipui i Tanumalala ae ua leva ona tatau ona uma ona tuli lona faasalaga faatulafonoina. O le alii o Savelio Mareko na faafalepuipui e le Faamasinoga Fesoasoani ia Malagamali'i Fosi Levi o le Faamasinoga o Mataupu Tau Lotoifale po o le Ethnic Court i le aso muamua o Iulai i le tausaga nei. O le faasalaga maualuga mo le solitulafono na molia ma faamaonia iā Savelio o le lafo ni upu masoa o le 3 masina i le falepuipui. Peitai na faasala e le Faamasinoga Savelio i le 5 masina i le falepuipui. Saunoa Alaalatoa o le umi tele o le taimi na taofia ai ia i le toese ia Savelio, ua aiaina ai lona saolotoga ma lana aiatatau faatagatanuu ma ia faatonuina ai loa ia le faasaolotoina o le alii ma ia aua lava ne i toe faalavelave i ai se leoleo ia te ia. Na fesiligia foi e Alaalatoa pe aisea na lē faamanatu ai e leoleo i le faamasinoga o le lafoina o ni upu masoa e na o le 3 masina i le falepuipui le sala, po o se faasalaga tupe e ono oo atu i le $200. I lalo o le Tulafono Faavae a Samoa i lona Vaega 6 o lo o taua ai e lē mafai ona taofia e se isi se tagatanuu Samoa ma lona saolotoga se i vagana lava o se taofiga i lalo i se aiaiga o le Tulafono. Na faaopoopo foi Alaalatoa o le Tulafono Faavae e maualuga atu i lo se isi lava Tulafono ma e tatau ona usitaia ona aiaiga uma. Ua sili atu ma le masina ma aso o taofia faamalosi Savelio mai le faatinoina o lana saolotoga e ala i le lokaina pea lea o ia i le falepuipui, ma o se mataupu e matuai tatau ona silasila totoa i ai ia le faamasinoga. O le tatou tala faaiu ua faia nei se faaiuga a le afioaga o Tuanai ina ia agai uma tagata o le afioaga e tatau ona fai tui puipui o le Koviti-19, a leai, o le a faasala loa e le afioaga tagata uma o lo o faatautee pea i le faia o a latou tui puipui. O lenei faaiuga a le afioaga ua faamaonia lea e lana pulenuu faalaeo o Peta, lea na saunoa o le faaiuga a le afioaga o Tuanai o le fesoasoani lea i le uunai a le Malo o Samoa e faia uma tui puipui o le Koviti-19 o tagata uma. O le faaiuga o le vaiaso na tea na toe saunoa ai le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa o le Aso Faraile o le vaiaso nei e toe faia ai le isi sa i le atunuu aoao e toe faia ai le isi tuiga tele ia ausia ai le faamoemoe e tuiina uma tagata e agavaa mo le tui puipui o le Koviti-19. I faamaumauga lata mai mo le vaiaso nei, ua maea le vaiaso na se i mavae atu nei, ua maea tui o tagata e 115,000 po o le 95% e agavaa mo le tui muamua o le Koviti, ae ua 86,000 pe 70.6% o tagata ua maea tui e lua o le AstraZeneca mo i latou e sili atu ma le 18 tausaga le matutua. Mo i latou mai le 12 tausaga agai le 17 tausaga ua maea nei ona faia o latou tui puipui muamua o le Pfizer, ua oo atu ia lea fuainumera i le 12,402. Ia o nisi na o nai tala ua mafai ona tuufaatasia ia aua foi le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, ia ae manuia pea ia le faasausauga o faagasolo a le tatou atunuu i lenei taimi. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataaatanoa o le TSA, sa i ai foi ma tatou tala fou, tapenaina lelei aua foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia, ua faafofoga le mamalu o le atunuu i mea o lo o tupu, o le a tupu, tau tupu i si o tatou Malo faapelepele. Tau ia ina ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Alii Pule, ia a o le tatou tusitala foi, saga foai e le Atua lou soifua maloloina, maua pea lou malosi, tautua ai le mamalu o le atunuu, foi foi le poto ma le malamalama. Ia ae o lea ou te faalogologo atu foi i au tala fou ma ou ataata, o le lua ai lea o tagata na taofia i Tanugamalala. O lea la pei e tau feoloolo mai le sui lea e laitiiti mai nai masina ia, ia a o le isi lea pei toeitiiti lava atoa le tausaga o falepuipui lava a ua leva ona... Lona uiga pei e foliga mai ua le fia o ese mai ma o i le falepuipui ia si vaega sia pe a lau Afioga i le Tusitala. Ae le i tali mai le Tusitala i Nuu, ae le i tali mai le Atanoa. Atanoa, o lea e te taua mai ia Savelio, a o lea ma te talanoa ma Savelio i luga o le tatou vasega, i luga o le matou vasega. O lea la te aumai au tala fou, ia susuga ia Savelio. Ia a o lea i luga o le matou vasega Savelio, o lea e talanoa atu i isi matou, faamolemole po o sao le Savelio lea e te taua faamolemole Atanoa, aua o lea e te molimau atu au ia o se... Savelio laitiiti. Ia, Savelio laitiiti. Ia, o Savelio matua la ia matou. O le, ia, o lea e sao lelei lava le Savelio lea pei ona taua a Toleafoa. Ia. Leaga lea e le falepuipui le matou Savelio Atanoa. Ioe. O lea e tusitusi mai luga ma faapena na i totonu o le matou mafutaga. Ia, a o Savelio laitiiti la lea, ia, lana na taulaga lea sau tala fou faalogo pe ia o ai, o ai ea Savelio lau tusia, pe o Maleko ea. A leaga o le Savelio matou, e tapo, o Savelio, Savelio, matou Savelio. Ioe. Ioe. Ia ua lelei Savelio, ia ae talitonu Atanoa, ia o le a ta se tatou pese lea e tova ai foi ia, e vae foi foe, tusa ai foi ma tatou talanoaga, ia ona toe faaauau ai foi lea pe i ai nisi mea o totoe, ia te lua fia faasoa ai, ia ona tatou faamavae ai lea mo lenei po. Ia ua tatau ona fai sina tatou musika lea e se i faafogafoga foi le mamalu o le atunuu i viiga o le Atua. Malo, faafetai. Fa. Ua 14 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese a Aso Fitu mai i Meandroid pei ona outou faafofoga ma maimoa mai ai. Ia, ou te fia alu i le lagi. E manaia ia le ia, ia upu foi o le viiga o le Atua Atanoa. Manatua ai foi lea o le lauga a si a matou patele i lenei aso. Ia, ua leai se taimi e talanoa ai foi i le lauga, ia ae momoli lava le faafetai tele i le Afioga ia Patele Makusi Hanselman, ia, mo le faaoloaina foi o le mamalu o le atunuu e ala i le faafogafoga i afioga mamana a le Atua. Ia, manaia lava le faalogologo foi i lenei aso i le upu folafola, e i ai ia isi tagata foi lea e faaleoano tele i sana tapenaga, ia aua le taimi mo ia, lea ua manaia upu o pese, ia, te fia i ai foi i le lagi. Ke i se isi ua galue galue ae alu atu e le alu sao i le lagi ae. E saunoa mai Atanoa, o lea e alu le pese, a, ma ou faalogologo i upu o le pese a le aufaipese o le Sarona mai le Ekalesia Aso Fitu i nei a matou i Finale Sini i Ausetalia, vaega la lea lea i lalo, le Finisi i lalo o palagi. A lea la e manaia upu o le pese, a o lea ou te faitau atu i komeni o le matou vasega, se ua vevesi le matou vasega Tanoa i ou news. Ioe, ua vevesi le matou, ana le la e le i faia le polokalame, na muamua okegia mai au e le matou vasega. Ia, ona fai mai loa lea o Ainuu, sole, mataga se faiaoga ae okegia ma le vasega. Ia, o le mea la na ou faia, ua ou le tali loa, ae ou tago loa ave sao loa i le vaaloa le aulaiti ia na faiga lea na faiga lea na okegia mai ai le faiaoga. A o lea la ua vaai atu nei i tala fou, o sau ai le igoa o si ou uso ia Savelio lea e kapitenia le matou vasega. Ia lea na fai mai nei ou faitau atu, fai mai ia Tania, vaai Savelio, na e te sau i tala fou a Tanoa. Ioe. Fai mai loa ma lata, fai mai, oi Paloma, ia Savelio, kalusia ia ae loka oe e le o oe o le brother. Ia, fai mai loa Savelio, a ea? Ia, lea la ua toe faalogologo Savelio i lau, i lau, i lau, i lau news a Tanoa. Ia la ua tali mai loa ia Tina Taiana, ae a Savelio lea e tau mai i news o lea e falepuipui i Taugamalala. Ia, mai loa Savelio, sole, Savelio lelei lea e sau i news a Tanoa, a o Savelio lelei lea i luga o le polokalame. Ia, o lea ua misa le matou vaega talu ai tatou news. Ia, leai o Savelio lelei lea i Sydney. Ia, fai mai loa lea o Tina, ia, Savelio lea i luga i le malosi o le pepelo. Ia vaai, ia vaai ua lau le pepelo o le matou Savelio. Ia, o le tulaga maualuga lava Finale a Tanoa, faafetai lava mo tatou tala fou, lea ua uma ona faafetai atu foi Finale Ainuu. Ia, manaia lava, ia, talosia e ta te lagona lava lata, lata foi lea, lata faanoanoa e talofa i nai, nai fanau. Ua umi tele taimi ua loka ae le, e le se mea e ona loka ai. Lea fai mai le faamasino na le $200, ia a lea ua loka i le 3 masina, a lea ua loka atu ai i le 5 masina ua umi tele. E tatau lava la ona tele se tupe a Savelio lea toe maua a Tanoa. O le, ia aua o le tulaga lena, o lea na uunaia foi e le tamaitai e afioga ia Alalatoa, ia le tamaitai faamasino. O lea lava o lana faamatalaga e tatau ona ona agai ia ia foi ia Alalatoa foi lele e tilo e ma e tilotilo matagai totoa lava i le vaega lenei, ona e tele tele le faaletonu ua tupu foi i sia foi sia foi taulealea. Ua tele foi lele e le gata ua ova le taimi i le a foi i le falepuipui. Ia, ae ua ala mafua ona ova le taimi, ia ona o le le mataituina lelei e le e le afioga i le faamasino. Ia lea na ona faia le case, faamasino foi lea. Ia, ae o le tala foi a le faamasino i loia o le mataupu lea, le a mea na le faamanatu ai e outou lea na aumaia moliaga i le faamasino ina ua tala, aumai le le a foi le faaiuga a le faamasino, le a mea na tou le faamanatuina ai? o le solitulafono lea na o le 3 masina e le 5 masina. Ia ae pei o lea ua lea ua aumai lava le a foi le faasalaga mai le Afioga i le Faamasino, ia ma o lava ua faataunuu lava. O lea la e a foi o lea la ua o lea la ua faasala ai ia si tama lea o Savelio. Ia na pau lava lea o le vaega foi lea pei ona saunoa ia le tamaitai Faamasino ia Alaalatoa, e tatau ona e alu e mataitu lelei ma tuli ia le vaega lea ma le mea ua tupu iā oe. Leaga e le o se, e le o se, e matuai le taliaina lava i Tulafono foi lele a le tatou atunuu ia le ituaiga mea lea. La e sao le a foi le 3 masina na falepuipui ai, maximum. Ia, ae ua ova, o lona uiga, e le o se tulaga lelei. Ia, ia, ou te masalo lava foi, a lelei la Savelio ma ai foi ma lana loia, ae o e tulituli lelei le mataupu lea, ia, atonu e i ai se, atonu e i ai se faamanuiaga mo Savelio latou mo le agaiga i luma, ia mautinoa lelei ai, aua ne i toe tupu mai se mea faapea i le a foi i le lumanai. Aua, ia, aua o le isi tagata e alu i le falepuipui e tasi lava le po fai mai ke le toe fia alu i ai uka faamolemole. Ke le toe fia alu, ia lea ua fia, tasi le masina, 10 aso o i ai lava si tama o ai foi o Savelio i uka. Ia, a o lea e a foi e, o lea fanua e atoa lelei lava le masina o tuli ia, atoa lelei lava le 5 masina o tuli le faasalaga, ae le o sao le faasalaga. Ia. Moi lelei. Ia, o te iloa la e faapena le tulaga uma tanoa i ia mea uma lava. Ia, e i ai lava le sasi, ae tatau foi ona i ai se vaega tupe tele lava e totogi i mea faapenei. Aua ou te iloa lava e ita ia, ia a tupu foi ia oe e te iloa lelei lava. Ua misi le taimi, ae na o le palauvale lava le tulaga na i ai. Ia, e i ai le manatu a Tanoa, e i ai foi le manatu e fai alofa atu foi a le maua pitolaau ma Ainuu, ia tulaga foi a le gata i lou finale, ia lou agai oe i le i o i Petesa aua foi le polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia faapena foi toe agai atu foi o le Sili ma toe seki foi lau system e tusa foi ma tulaga aua lava ia tatou tala fou. E i ai foi le manatu, ia o lea ua i ai le tatou polokalame fou foi lea o le Aso Lua ma le Aso Lulu, le maleifua mai, ia ma le Aso Tofi. Ia o le a ta talatalanoa i issue ia na aumai i tatou tala fou. E i ai le manatu ia e tele foi le fia eva ma le fia talatalanoa, ia ae manatu foi o la e tele avanoa mai le Atua e sailiili malosi. Te iloa foi ia o taeao foi, ia ua lea foi ua tuneva le po i Samoa, ia o taeao foi ia amata lou polokalame i le 6 i le taeao. Ia e i ai le agaga maualuga a Fina le Ainuu o le a ou tapuaia atu ia, ia ae saunoa atu ia Atanoa, ia ona saunoa mai lea o Atanoa, ia ma faauma ai le tatou polokalame. Malo faafetai. Ia, malo faafetai mo le avanoa. Ia, ua toe tuu mai fua ae le sasao pea oe ia. Ia, toe tuu mai si ou toe sasao. Ia, ae Atanoa, ia, i le, ava, le agaga o le faaaloalo tele, ia, le ava ma le faaaloalo lava e matou te toe momoli atu ai lava le agaga o le faafetai tele. E le faigofie foi ia le tatou mafutaga, ia fai foi o lou tau afio atu i Petesa, ia aua foi le faaopoopoina o tatou tala ma faafofogaaga le mamalu o le atunuu, ia i se tofa foi ia ma se faautaga o lo o nofo ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi le tapenapenaina o le faiga palota, ia a o lou toe afio mai foi i le tatou mafutaga aua le tatou faaopoopoga o tatou tala fou, ia i le agaga lava, ia momoli atu lava le faafetai tele mai taele o matou loto. O lo o momoli mai foi ia alofaaga o le au tusitusi a Toleafoa mo lau Afioga Atanoa. E talitonu foi o lagona foi na o le mamalu o le atunuu o e o le mafai ona tusitusi mai, ia a o lo o tapuai mai ma momoli mai alofaaga mo lau Afioga. Manuia tele faiga malologa o lenei po Atanoa. Pule alofa le Atua e foai pea lou soifua maloloina tatou te feiloai foi a o so maola tatou te faa e soosoo ai pea le tatou mafutaga. Ia ae mo lenei taimi, ia saunoa maia faamavae mai le mamalu o le atunuu, na tatou feiloai ai foi lea i le taeao o le Aso Lua i le itula e 5 pe a pule alofa le Atua e Momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae mo lenei taimi atanoa, ia faasoifua maia le mamalu o le atunuu. Faafetai. Ia, faamalo faafetai le saunoa foi ia Aeanuuu i lenei itula o le afiafi. Ia, ou te momoli atu foi le faafetai lea ua maea le tatou polokalame. Faafetai atu i le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona papaaao i Ausetalia, ia, ae faapena foi so o se vaega o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou polokalame i lenei po. Ia, o le a foi ni vovoga o lenei po, ia, ma nai tulaga foi sa faatalanoa i lenei itula o le afiafi, ia, le maua foi le a foi le tatou mafutaga i lenei po, ia, e faamalulu atu i le tatou atunuu. E i ai foi sina faaletonu po o le atoatoa foi ia le tautua atu mai nei i le tatou atunuu o Samoa, ia, o le a faapena ona faamalulu atu i lau faafogafoga mai i le tatou atunuu pele. Ae, ia, o lea ua saunoa ia Aeanuuu, ia, ua saunoa foi ia Toleafoa, ia, o le matou agaga foi lena i lenei itula o le afiafi. Ia, ia maua e le tatou atunuu i se malologa toafilemu, ia, pe a maea le tatou polokalame, ia, aemaise foi ia le alausu i feau ma galuega i lenei foi vaiaso o lo o ua tau amata mo i tatou uma. Tatou te tatalo pea, ia, o le a faapena pea ona alofagia e le Atua ia le faigamalaga a le tatou atunuu atoa, ia, i lenei foi vaiaso, ia, ona faapena foi lea ona tatou toe mafuta ai, ia, i le taimi lava lenei, ia, i le faaiuga o lea foi vaiaso pe a pule alofa le Alii, ia, e aulia. A o sa matou faamatalaga lena i lenei itula o le afiafi, ia manuteleina ia faigamalologa a le tatou atunuu, ia, ma le faagasoloina foi o lenei vaiaso, ia, e pei ona ua tatou i ai nei. Faapena foi lau susuga Aeanuuu ma lau afioga Toleafoa ma lau susuga ia Mike, ia faapena ona manuia lava ia lenei foi po ma le tatou mafutaga. Ia alofagia e le Atua tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua i le vaiaso fou o lo o muamua, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Soifua ia. Ia Toleafoa. Ia. Ia o le avanoa e te faataufa atu ai foi too tusitusi ia ona o faauma foi lea o le tatou polokalame. Ia, lea ua pina faatofa mai le mamalu o le atunuu i luga i le afioga ia Atanoa, ia aemaise foi ia le afioga i le susuga ia Savelio Savelio, ia ua faapena foi ona faatofa mai foi i nisi foi o le tatou au tusitusi me lea tele e tele matou vasega. Ia manuia le vaiaso e tatou au faasoa, faafetai faasoa faatamalii, faamalie atu foi se manatu ua le tautamalii i sau silasila o le tatou faasoaai manatu aua lava si o tatou atunuu ia manuia. Ia o le faasoa mai lena Savelio, faamalulu mai foi Savelio. Atanoa, momoli ma alofaaga le susuga ia Savelio ia te oe, faafetai lava mo tatou tala fou, faapena uma lava le matou vasega, ua faapena ona faamanuia mai ia Atanoa. Ia tatou tusitala, e tasi lava le tatou tusitala na tusia mai a tatou news mai Samoa, ia lea lava tatou te mafuta lava ma Atanoa. Faatoaga lelei ona fai e Atanoa lana galuega, ia aua lava tatou, tatou a news mai Atanoa ma tatou fiafia ai. Ia o le matou vasega, ia lena NU, na ka Arona, malo lava le faatasi mai, tatou toe feiloai foi i se taimi, a maua le avanoa i le aso Lua, tatou feiloai. Tania, faafetai tele lava, Tina, Taiana, malo lava le faatasi mai. Ia faapea foi SL, faafetai tele Ainuu ma Toleafoa ma le polokalame, faamalo Atanoa saunoa, manuia tele faiva ma tiute, soifua. Ia faapea foi ia Laka Arona, faafetai lava Laka, malo lava le faasoa faatamalii, Ross Tulitufuga, o si ou friend lea, a friend lea Ainuu. Ross, faafetai lava ia te oe. Talofa lau Afioga Nonumalo Saia Toleafoa, manaia le tatou polokalame. Ia, e iloa lava e Ross lou igoa lea Nonumalo. Faafetai Ross, ia tatou toe feiloai foi. Ia si ou uo lava lea ua leva tele mafuta ia Manusina Bird Joseph, all the way from United States. Faafetai lava Joseph i lou agaga faatasi mai. Ia, maua le avanoa tatou faatasi. O tatou friend uma ia ou te faamaumau i lalo, taunuu mai loa i Sini i Ausetalia, imeli mai Toleafoa e laku lava piki mai oe. Tatou mafuta i nei i Sini i Ausetalia, se mea lelei tele lea i uso Samoa. Uma ona faafetai atu ia Savelio, ia la Afina le Tina, Taiana lea ua i ai, Ia, Gary, Gary Fatatolai, Fatatolai, ia, savalio lelei, ia le taumafai, ia maua tagata uma i le loto fiafia. Faafetai lava Gary, faalaau. Ia, SL, malo lava, faafetai lava. SL, ia po SI, Miti Edwards, ia manatua lava Miti, faafetai tele lava, tasi mai tatou polokalame, faamalo foi le sua faatamalii. O outou lava ia tou te sasa ia lou uso ia Savelio, ia, lea ua faamanuia mai Savelio i tatou weekend, faapena foi tatou. Ia, o nisi o Tania lea ua i ai, Boy Apio, malo le galue ma le faamalosi, manaia le polokalame, toe feiloai, ia ua lelei tatou toe feiloai Apio. Ia, o nisi ia i luga o le tatou onosai mai NU faamolemole lava. Ia, o le tatou au tusitusi na, toatele na lenei po, Tovio, Tofa, faafetai lava le faatasi mai. Ia, o nisi o tatou e na le faatalofa mai le amataga e aumai lava i Aso Vale Falavaau, ia faafetai lava Aso Vale i lau Afioga, faafetai le faatasi mai. Ia, o pena le pau na ma le matou au tusitusi. Tele lava la, Paula Banks, ia, sorry ua vave na text lona uiga ai ua i ai se, ua leua le text a Paula, Paula, toe fulai foi se taimi, ia faafetai lava le faatasi mai. Le agaga maualuga lava ia tatou maua se polokalame fiafia e pei ona tapese a lea, Juliana Tuvaifale, talofa Samoa, talofa i lau susuga le Taitai, ia, Masiofo, o le polokalame manaia, faafetai lava Juliana Tuvaifale, tai lava le faatasi, onosai foi i komegi, o komegi lava ia pei o la e tatou te talanoa talie, ia ae la lava e tuu lava i le aufaipolitiki i Samoa. E na o le tasi lava le tagata lea ua aveese le susuga ia Lui, ia lea ua aveese Lui ona o mafuaaga tau ai, lava taua a le Fasio, a i ai lava se tagata e le mafaufau ave le vaaloa, ia pe ave le vaoti, ia lea ua ave, e toalua tatou uso ia ua ave, ioe, ou te talitonu lava e tatau lava ona ave. Ia, Toovio, Tofa lea ua i ai, ia, a la lea, Tuvaa Afina le Teo, ia, e le fai mai Tuvaa Teo, ia, fusu i mea pepelo, ia, ou te talitonu, ia, o mea uma lava na tatou talanoa ai Tuvaa, ia, e maua ai le mea moni, o le mea pepelo, ia, tatou talanoa, ia, e pepelo lava, te aua toe moni. Ia, o le tatou mafutaga na, o le Williams Fraser, ia, o le tali lava o le filemu o le atunuu uma i faiga palota e toe sui foi le tali e pei o le miliona. Ia, Fraser, onosai, onosai o tatou uma e tusa o tatou lagona, ia e tuu lava i luma o le agaga o le Alii, o ia lava, ia, o Sam Siolo, ua aveese la le YouTube le komeni a Sam, Sam, ia faa-Samoa mai lau komeni o le mea na e aveese le YouTube e le aveesea le tatou polokalame. Na ua i ai Tania, ia, Tamunepepe Sopo, Tugatuki, ia, faamalo atu lava oe le uso i lau Afioga i le Matua, le Aiga Sa Asi, i lau Afioga i le Sao, Tamunepepe, ia faamanuia lava le Atua ia te oe ma le faletua ma le nofo a alo. Siana, Siana Ava, Siana Va, Siana Va, o sao lea nu. E ka mai o lago oe ke Ia, Siana Va, Siana Va, faafetai lava. Ia, pau lava le faamanuiaga lava le mai ia Siana, Siana Va. A pele se uma o la moe, faafetai tele lava, mai aua tatou te popole, taumafai le agai i luma tatou. Ia, o le tele le tatou Lua Maava Samuelu, ia faapea foi Tilesa Maka, faafetai lava Tilesa le faatasi mai le tatou polokalame. Ia faapea foi ia Heni Atugavaia, faafetai lava le faatasi mai. Ia faapea Vaitovi Filemoni, le agaga maualuga NU, ia le tatou vasega, ia Finagalo foi se upu tautala ai Toleafoa i le tatou mafutaga, ia a oo ina tautala Toleafoa i ona manatu, ia o manatu lava na Toleafoa, aua tou te talitonu foi i ai ma fai lava le tala a Toleafoa, a aoga lelei, ia a le aoga, aua le popole, e aoga lava se taimi. Ia a o nisi ia e le o tusi mai i le susuga ia Felise Senio Fiu Tautolo, faafetai lava Felise le lagolago i le tatou polokalame, faapea foi le afioga ia Laufili Arona Faigafa, faafetai le Laufili, maua le avanoa, ia, afio mai luga o le tatou polokalame. Si ou uso lea na ou vaai atu o ia lea e fai mai mea i luga i Kuiniselani, i le susuga ia Kolisi Leota, i le matou nuu i Fasitooutai. Faafetai lava uso, faafetai lava le finau, ia tatou uma lava tatou tutusa, mita le loto ua vaai atu, ia, Lea ua iloa atu ia oe, o lo o faapena e tuumalosi lava e finauina o se mea lelei mo le tatou atunuu, aemaise foi le tatou nuu i Fasitoouta. Susuga ia Saipele Kome Saipele, 82 tausaga o lenei tama, o se paaga lelei o le tatou polokalame ma le faletua. Ia, Togi le Foe mai Brisbane, ia ma le tausi, ia, Tago le Foe, ia, manatu lava, te iloa lava e nei maua le malosi, e faamalosi e faalogologo i le tatou polokalame. Susuga ia Seumanu Matamua Faalia mai Penelifi, Seumanu, malo lava le faamalosiai mo foi isi taimi. Ia, o le avanoa lea e ese mai ma susuga ia Pastor pei ona taua fina le Papalii Samaoso, pea ia Visita, ia fina le, ia o nai faifeau ai o le tatou polokalame faatasi ai, ia ma si ou faifeau ia Pakele Makusi, he o se mea. Faafetai mo lou avanoa e Nu'u. Ia, malo faafetai. Ia, ae Samoa e lou atunuu e pele le loto ma le agaga. Tatou polokalame lena mo lenei foi afiafi. Afai foi ua le tau lau silasila, po ua anu i lagi se tautalaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina aemaise foi le Afioga ia Atanoa ma lou tagata, fale i le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi le tatou polokalame o le Koufamo 88.0. Manuia faiva ma tiute o le feagai ai le mamalu o le atunuu i lenei vaiaso. Manuia foi tapuaiga a le ao sinasina i laoa ma maota, faatasi le Atua mo i latou uma o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Faamanuia le Atua i nai fanau o lo o feagai ma suega i lenei vaiaso, ia aemaise foi fanau feagai ma aoaoga, malutia pea ma puipui i aao agalelei o le Atua, mai le matapoto o le Alii o le lalolagi faaleaga o outou le fanau, ia ae faatuatua i le Atua ma mata'u i le Atua, ia o le amataga lena o le poto. Manuia tele outou le fanau, ia manuia faigamalologa o lenei po ma si o matou atunuu nei i Sini, ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock and he rolled my sins away. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Mai, mai, siva, siva, mai, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Lue o vai, lulu, lo, ulu, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Ia le ali, tatoke te sema whakata. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai. Ia le ali, tatoke te sema whakata. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai. Siva, siva, mai.